Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Unto Diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Marso 23, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapauna nga mga balita kaga impormasyon. Subong adlaw unang activation draw sa barangay. May kanta naman sa aton sining Buenamano Salvo Year 18 na promo. Dira kita karon sa barangay Rizal Palapala 2, magadulong sa inyo sang Kasya Sadyahan kaga Kalipay. Sa dugang pa nga mga balita, subong man iya nga adlaw ang aton sini nga pag-obserbar sa Earth Hour. Sa aton sini nga mga kabombo, subong ang tema, switch off plastic pollution, switch on nature. Sa mga talupang doon kag mga mainit naman nga mga balita, diri karon sa pagpalayag sa Bombo sa Unto. Jeep na hulog sa pila sa Lambunao. Kumusta na? Ano ang latest diri? Vice Mayor Jeffrey Ganzon handa sa gihapon nga magpadalagan BC Alcalde Pisar mangin independent candidate. Ligom-dulom ng aktibidad sa Iloilo Provincial Government pag-aupod sa Earth Hour karon sa gabi. Mga nagabaligya sa Ramos o kung ining Palma bala. Nagpataas man sa ilang sining presyo samtang nagahilapit ang Semana Santa sa masunod siniya or sa Domingo or buwas nga adlaw. Aton sining gina-obserbar man ang Palm Sunday na sa aton sining mga kabombo kag sa masunod nga semana at yamuning aton siniyang Holy Week na. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon nga pagatutukan ta diri sa Bombo Hanay sa Unto, inyo bantayan mga detalye pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit naman nga mga balita sa Bombo News Center. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Marso 23, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, ang China Coast Guard muling hinaras ang resupply vessel ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Water Resources Board naman nanawagan sa mga residente ng Metro Manila na magtipid ng tubig. Ang Department of Foreign Affairs may paglilinaw na matagal na umanong kansilado ang pasaporte ni dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. Ang Commission on Elections mahigpit na ipinagbabawal ang premature campaigning para sa 2025 midterm elections. Ito namang number coding sa Metro Manila, suspendido yan sa Marso 28 hanggang Marso 29 ayon yan sa Metropolitan Manila Development Authority. Sa ating international news mga dahil si King Charles at Prince Harry at maging ilang mga politiko nagpaabot siya ng emotional support sa Princess of Wales matapos siyang ma-diagnose ng cancer. Sa ating sports balita, Philippine Martial Arts Team na mayagpag sa 6th International Thai Martial Arts Game na ginanap sa bansang Thailand. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye na nagbabagang balita. Kabombo at Ka-Star Nation, muli namang nakaranas ng panibagong pangharas sa kamay ng China Coast Guard ang barko ng Pilipinas sa may bahagi ng West Philippine Sea sa kasagsagan pa rin niya ng ginakasang rotation and resupply mission ng bansa dyan sa may bahagi ng Ayungin Shoal. Ito ay matapos na magsagawa ng dangerous maneuvers ang barko ng Philippine Coast Guard at mang-atake rin gamit ang water cannon sa resupply boat at itong Eunice May 4. Ayon sa Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, pinaligiran ng isang barko ng Chinese Coast Guard at dalawang barko naman ng Chinese militia o itong maritime militia ang kanilang barko na nagsilbing escort naman sa naturang misyon. Nang mahiwalay ang barko sa Philippine Coast Guard sa resupply boat ng Eunice May 4 at saka naman ito binakbakan ng mga barko ng China sa pamagitan ng pambobomba ng water cannon at pag-asagawa naman ng mga dangerous maneuvers. Sa ulat naman ng Armed Forces of the Philippines, ang mga agresibong aksyon na ito na ng China ay nagdulot muli ng matinding piskal o itong pinsala sa Eunice May 4 na resupply boat na may dala ng mga supply sana para yan sa mga sundalong nakabase sa BRP Sierra Madre dyan sa may bahagi ng Ayungin Shoal sa may West Philippine Sea. Kalaunay nagawa namang makalusot ng Philippine Coast Guard vessel na BRP Cabra mula sa pangaharang mga barko ng China upang magbigay ng assistance sa supply boat ng Pilipinas na Eunice May 4 na nagtamo naman ng matinding pinsala ng dahil yan sa naturang pag-atake. Samantala, matatandaang ang Eunice May 4 ay dati na ring nagtamo ng pinsala mula sa mga naging pag-atake ng China Coast Guard sa kasagsagan din ng isinagawa nitong misyon sa West Philippine Sea. Sa ngayon ay kasalukuyan pa rin na inaantabayan na ng Bombo Radio Philippines ang mga susunod pa ring updates hinggil sa naturang insidente. Samantalang muli namang nanawagan ang pamunuan ng Water Resources Board sa mga barangay sa Metro Manila at mga condominium residents na magtipid ng tubig ngayong panahon ng tag-init. Layo nitong masiguro naman na magiging sapat ang supply ng tubig ngayong panahon ng El Nino. Ito ay bilang paghahanda rin hanggang sa sumapit ang panahon ng tag-ulan o yung tinatawag na La Nina. Sa isang pahayag, sinabi naman ni National Water Resources Board Officer in Charge Executive Director Ricky Arzadon na kailangang magpatupad ng kanilang water management bulletin ang mga property managers ng mga barangay at condominium buildings. Malakian niya ang itutulong ng mga ganitong mga hakbang lalo na at malala ang epekto ng naturang water phenomenon. Sinabi pa ng board na kailangan rin na magsagawa ng regular na pagsusuri sa mga metro ng tubig. Layo nitong mapigilan naman ang pagkasayang ng tubig dahil yan sa mga tumatagas na tubo o sa linya ng tubig. Lilimitahan rin nila ang pagdidilig ng halaman at paglilinis gamit ang tubig kung kinakailangan. Oras, 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito,
Muling nilinaw ng pamunuan ng Department of Foreign Affairs na matagal nang kansilado ang pasaporte ni dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. Ayon sa ahensya, ito ay mula ng maharap ito sa patong-patong na kasong pagpatay dito sa ating bansa. Sa isang pahayag, sinabi naman Department of Foreign Affairs spokesperson Teresita Daza na layo ng kanselasyon na ito upang mapigilan itong si Teves na bumiyahe nga sa ibang bansa nung ito ay pinatupad. Una rito ay kinumpirma nga ng Department of Justice na aresto na si Teves sa East Timor March 21 habang naglalaro ito ng golf doon sa naturang lugar. Sa ngayon na nasa kustudiyan na rin ito ng Timorese Police ang dating mambabatas. Samantala, inaasahang iuwi naman ito dito sa bansa matapos iayos at iproseso ang pagpapauwi nito dito sa naturang dating mambabatas. Sa dagdag pa mga pagbabalita, tiniyak naman ng Manila International Airport Authority na magiging maayos ang supply ng kuryente sa mga paliparan ngayong Semana Santa. Inaasahan kasi sa ganitong panahon na bubuo sa mga pasaherong uuwi sa kanilang mga probinsya. Sa isang panayam, sinabi ni Manila International Airport Authority spokesperson Attorney Chris Bendijo na prioridad nila ngayon ang pagkapatuloy ng operasyon ng Ninoy Aquino International Airport. Kung maalala, nagsagawa ng inspeksyon at preventive maintenance ang mga tauhan nito sa nasabing paliparan. Sinurin nilang mabuti ang mga pangunahing linya ng kuryente, maging ang mga switches nito. Nakahanda na rin aniya ang kanilang mga generator set sakaling magkaroon naman ng aberya sa kanilang mga mapagkukunan ng source of electricity. Pagkatiyak pa ng naturang opisyal, dumaan raw sa pag-usuri at mine-maintain ang kanilang mga tauhan ng ang mga naturang mga generator na naka-standby para kung sakali man yan ay para sa emergency. Samantala, muling nagpaalala ang Commission on Elections na mahigpit nilang ipinagbabawal nga itong tinatawag na premature campaigning para yan sa darating na May 2025 midterm elections. Ayon sa naturang poll body, maging ang mga sikat na artista ay hindi exempted dito. Sa isang pahayag, sinabi ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia na kapag ang isang aspiring candidate ay naghain ng kanyang Certificate of Candidacy, itong tinatawag na COC, ngayong Oktubre, kabilang na siya sa mga pagbabawalan sa pagkasagawa nga ng premature campaigning. Ang premature campaigning ay isang hakbang ng pangampanya bago pa ang tinakdang campaign period ng poll body. Kabilang na rito ang pangampanya naman sa mga telebisyon, pelikula at maging sa social media. Naniniwala rin si Garcia na ngayong nalalapit na halalan ay walang mangyayaring legal challenges na magaganap. Samantala, magpapatupad naman ang suspensyon sa number coding scheme sa National Capital Region ang Metropolitan Manila Development Authority. Yan po ay sa darating na Marso 18 at Marso 19 ng taong kasalukuyan. Ito ay upang mabigay daan sa paggunita ng Maundy Thursday at Good Friday sa nalalapit yan na Semana Santa sa susunod na linggo. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes, ipatutupad ang number coding scheme mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Samantala, kaugnay nito ay nilinaw naman ni Artes na hindi kasama sa naturang number coding scheme suspension ang bus lane at yan po ay sa mga kasaldahan sa buong Metro Manila. Sa kaugnay nito, habang pagsapit ng mga ng Black Saturday ay buling babalik sa normal ang magiging trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila kasabayan ng pagkatapos naman na ipinatupad na suspension ng naturang ahensya sa number coding scheme sa rehiyon. Samantala, hinimok ng environmental group na Greenpeace Philippines ang lokal at nasyonal na gobyerno na ipatupad na rin itong reuse and refill system. Sa programang ito, maaring mag-refill ang mga mamimili ng fabric conditioner liquid detergent at dishwashing liquid gamit ang kanilang lagayan. Layunin din ito na mabawasan ito namang paggamit ng mga single-use plastics dito sa ating bansa. Bukod dito, naging maganda raw ang epekto ng programa sa mga nagtitinda dahil tumaas umano ang kita ng mga ito. Nais naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na palawakin pa itong proyekto sa mas maraming lugar sa kanilang lungsod. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan na rin itong Greenpeace Philippines sa iba pang lokal na gobyerno para isagawa nga ang Kuha sa Tingi project.
Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Bombo Radio Philippines ay nakikiisa sa pagunitan ng mga Romano Katoliko nitong Semana Santa ngayong taon na ito. At kaugnay ho ng pagunitan ng Holy Week ngayong taon ay ang himpilan ho ng Bombo Radio Philippines ay pansamantala munang hindi mapapakinggan sa darating huyan na Biyernes Santo, Marso 29, pagkatapos huyan ng coverage naman nitong pitong huling salita ni Kristo, itong tinatawag naman na 7 palabras, at ipagpapatuloy ho lahat ng ating mga himpilan sa buong bansa ang kanilang pagsasahimpapawid naman sa araw ng linggo ng pagkabuhay naman, Marso at 31 ng kasalukuyang taon. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nagpalabas ng Civil Aviation Authority of the Philippines ng notice sa airmen para yan sa temporary closure ng Pagadian Airport runway. Ayon sa ahensya, ito'y upang bigyang daan ang emergency repair ng concrete runway sa naturang paliparan mula Abril 15 hanggang Mayo 15 ng taong kasalukuyan. Makikita kasi na ang naturang runway ay maraming bitak at lubak na kailangan ng ayusin. Tinatayang aabot naman sa 120 flights ang maapektuhan dahil yan sa pansamantalang pag-asara ng Pagadian Airport runway. Pinapayuhan naman ang naturang kagawaran ng mga apektadong pasahero na makipag-ugnayan muna sa kanilang mga airlines para sa assistance sa rerouting ng kanilang mga flights. Tiniyak naman ng naturang ahensya na sa oras na matapos na ang pag-asaayos ng nasabing mga runway ay kaagad naman nilang ibabalik sa normal ang kanilang operasyon. Ito nga ay upang hindi rin maapektuhan ang ekonomiya sa naturang lugar, pati na ang mga empleyado sa nasabing paliparan. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito namang pag-aresto kay dating Congressman Arnulfo Teves Jr. dyan sa may East Timor, abay malaking hakbang sa pagresolba sa kaso ay niyan kay Senador Villanueva. Ito namang si Senador Angara, abay aminadong mahirap pang makakuha naman ng 18 boto ng mga senador na sasang-ayon niyan sa panukalang Economic Charter Change ng Senado. Ang buong detalye tinutukan ni Bombo JC Galvez. Nakatitiyak si Senate Majority Leader Joel Villanueva na malaking hakbang sa pagresolba sa kaso ang pag-aresto kay dating Congressman Arnie Teves sa Timor-Leste. Nitong Huwebes, nahuli ang nagtatagong expelled congressman bandang alas 4 ng hapon habang naglalaro ng golf sa nasabing bansa. Dahil dito, patuloy na hinimok ng senador ang Department of Justice at iba pang law enforcement agencies na gawin ang lahat ng mga kaya para mabigyan ng hustisya ang mga salari na sangkot sa pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Digamo at ilan pang nabiktima noong Marso 4, 2023. Si Teves ay naharap sa patong-patong na kasong murder dahil sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Digamo at 5 iba pa noong March 2023. Inihahanda na ng National Central Bureau sa Dili. Sa tulong yan ng National Central Bureau Manila at ng Dili Philippines Embassy ang extradition ni Teves sa Pilipinas. Samantala, sa ibang balita naman, hirap pang makuha ng 18 boto ng mga senador na sasang-ayon sa panukalang amyenda sa ilang economic provisions ng 1987 Constitution. Itong inamin ni Senator Sani Angara, Chairman ng Senate Subcommittee on Constitutional Amendments. Ang naging payag ni Angara ay matapos aprubahan ng mababang kapulungan ng Kongreso ang Resolution of both Houses number 7 o ang kanilang bersyon ng Economic Charter Change. Ngunit umaasa pa rin ang senador na sa pagpapatuloy ng pagdinig nila sa panukalang Economic Charter Change ay mahihimok pa nila ang ilang mga senador na papabor dito. Sa ngayon, plano ng komite ni Angara na magkasapa ng mga pagdinig sa Visayas at Mindanao. Gayunpaman, hindi anya sila mag-i-schedule ng hearings. Ngayong nakabreak ang sesyon. Well, nagsalita na yung karamihan, di ba? Senator Villar, Senator Pimentel. So I think clear na it's going to be an appeal climb.
Subok lang tayo, di ba? Sa akin naman kasi, educational sa mga kababayan natin, natututunan nila. And malay mo, magbago yung isip ng mga kasama natin. Magbago rin yung isip ng publiko. So, kami we'll just go through the processes. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagpaabot ng emosyonal na suporta sina Britain's King Charles at Prince Harry at maging ang iba pang mga political leaders sa iba't ibang bansa para yan sa Wales British Royalty Princess na si Kate Middleton. Ito ngay matapos na anunsyo ng naturang prinsesa na siya ay may cancer at nagsimula na sumailalim sa chemotherapy. Sinabi ng Buckingham Palace sa ngalan ng Hari ng Britanya na lubos nilang ipinagmamalaki at ang ipinamalas na tapang ni Kate na sabihin sa publiko ang kanyang kasalukuyang sitwasyon. Ipinabot din ni King Charles at Queen Camilla ang kanilang suporta at pagmamahal sa pamilya ni Kate na nakakaranas ngayon ng matinding pagsubok. Bukod pa rito, hiling naman ni Duke at Duchess ng Sussex na magkaroon si Kate ng maayos na kalusugan at patuloy na paggaling. Samantala, nagpakita rin ng suporta si United Kingdom Prime Minister Rishi Sunak at United States President Joe Biden at maging si Canadian Prime Minister Justin Trudeau at iba pang mga politicians at hinihiling rin ang mabilis na recovery ng nasabing royalty princess laban sa sakit na cancer. Siniguro naman ni Kate na mas nagiging malakas siya dahil itutuon daw niya ang kanyang oras sa mga bagay na makakatulong para sa kanyang mabilis na paggaling. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay pasok sa ikalawang rank ang Lambanog ng Pilipinas sa listahan niya ng Best Spirits in the World ng International Food and Travel website na Taste Atlas. Dito ay tinalo ng Lambanog ng ating bansa ang mga sikat na inumin mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Batay sa nilabas na ranking ng Taste Atlas, kabilang sa pinataob ng Lambanog ang ilang kilalang inumin mula naman sa ilang bansa na Bourbon ng USA at nasa itong 44 na pwesto ito ang Suju naman ng South Korea na nasa 40 na pwesto, ang Tequila ng Mexico nasa ika-30 pwesto at ilan pang inumin mula naman sa Europa, Africa at maging sa South America. Nasungkit naman ng inuming Speyside, itong Speyside Scotch ng Scotland ang titulong Best Spirit. Ito ay dahil yan sa floral at fruit to rich and spicy na katangian ng naturang inumin. Samantala, inilarawan naman ng International Food and Travel website na Taste Atlas ang Lambanog bilang clear, colorless at matapang na inumin. Ito nga isang inuming may alcohol o alcohol content na maabot sa 40% at karaniwang ginagawa naman sa probinsya ng Quezon dito sa Pilipinas. Ito ay nagmula naman sa puno ng tuban, niyog at sasa na dumadaan naman sa tamang proseso para ganap na maging alak. Nais naman ang Management Association of the Philippines na magdeklara ng state of calamity ang gobyerno dahil yan sa tumitinding kalagayan ng trapiko sa Metro Manila. Ayon sa grupo na hindi daw bababa sa 3.5 billion pesos na pagkalugi sa ekonomiya kada araw ang tinatamo ng ating bansa dahil yan sa matinding trapiko. Maaaring mag-avail si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng emergency powers para yan magbigay ng karampatang solusyon sa naturang problema. Una nang iminungkahi ng grupo ang pagkakaroon ng traffic czar para matugunan naman ang matinding trapiko sa Metro Manila. Samantala, hinimok naman ng National Privacy Commission ang publiko na pumili ng mas mahirap na password dito sa kanilang mga online accounts. Ito ang inanunsyo nga ng ahensya sa gitna yan ng sunod-sunod na natatalang pangyaring hacking incident sa iba't ibang mga social media accounts, lalo na sa mga government websites. At suhestyon ng nasabing ahensya na gumamit ng alphanumeric na password o itong ibig sabihin ito ay mayroong letra at may kombinasyon ng numero. At lagyan din ito ng mga special characters upang mas mahirap itong mahulaan ng mga hacker. Mas mainam din na maguhin ng mga password sa mga accounts kada 3 buwan.
Kung matatandaan, nagbabala na rin noong nakaraang taon ng NPC na mag-ingat nga sa mga natanggap na tawag, text at email at kung maaari ay maglagay na rin ng mga multi-factor authentication pandagdag seguridad sa kanilang mga accounts. Samantala sa dagdag pang mga pagbabalita, target naman ng Department of Tourism na mapabilang din sa mga ahensya na bahagi at miyembro ng Protected Area Management Board. Ito nga kasunod ng mga kontrobersiyang bumabalot ngayon sa Chocolate Hills sa dulot yan ng mga illegal na istruktura na tinayo sa paanan ng tuktok ng mga burol ng Chocolate Hills. Yan po mga kabombat Star Nation ay nagsimula nang mag-viral ang isang video ng isang resort na tinatawag na Captain's Peak Resort. Doon na itinayo sa paanan ng bahagi ng Chocolate Hills na pumukaw naman ang pansin at batikos mula sa publiko. Ay kay Tourism Secretary Cristina Frasco, bagamat nakasaad raw sa batas na hindi kabilang ang kanilang ahensya sa naturang board, ay hinihiling nito na maamyendahan ng legislation ang composition ng naturang batas upang mapasama naman ang Department of Tourism dito. Batay kasi sa Republic Act No. 11038 o ang Expanded National Integrated Protected Area System, ang Protected Area Management Board ay binubuo ng mga non-governmental organizations, local governments at mga opisyal ng Environment o Department of Environment and Natural Resources, gayon rin Department of Agriculture at maging National Economic Development Authority, Department of Science and Technology, maging ang Philippine National Police at gayon din ang Department of National Defense. Ayon kay Secretary Frasco, sa oras na mabigyan raw ng pagkakataon ang Department of Tourism na mapabilang sa naturang mga ahensyang miyembro ng nasabing board at makapagbigay din ng mga insights at guidance na sa usapin ng sustainable tourism development para yan sa mga protected areas. Partikular na rito ang mga tourism destinations tulad na lamang ng Bohol na itinaglarang kauna-unahang global geopark sa bansa na kinilala naman ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o yung po tinatawag na UNESCO. Samantala bilang tugon naman ay sinabi naman ni Bohol Governor Enrico Aristotel Aumentato na plano nilang magtatag ng mga bagong komite na atasan namang magbantay at pag-aralan ang mga pamantayan hinggil sa nasabing usapin na may kaugnayan pa rin yan sa investments at initiatives na hindi magkukompromiso naman sa mga environment at protected areas sa naturang lalawigan. Samantala sa iba pang mga balita, naharang ng mga tauhan ng Bureau of Corrections ng Bureau of Immigration itong sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang dalawang biktima ng human trafficking na nagpresente ka ng peking mga dokumento na nabili nga nila online. Ang mga biktima na 51 anyos at 30 anyos ay patungo sana sa Oman sakay ng isang flight ng maharang sa Ninoy Aquino International Airport. Sila ay kinabibilangan ng isang lalaki at isang babae na nagpanggap na bibisita lamang sa kanilang kamag-anak sa Dubai para sana makalabas ng bansa. Gayunpaman, hindi na magkatutugma nga itong mga pahayag ng mga biktima kaya isinailalim sila sa secondary inspection. Dito na umamin ang dalawa na nabili nila ang kanilang mga dokumento sa isang fixer na nakilala nila sa online at kaagad silang nagtiwala dito. Pinangakuan daw sila ng trabaho bilang car painter at salon worker ng suspect at malaking sahod kaya sila ay naengganyo. Pinaalalahan na naman ng Bureau of Immigration ng publiko na magbabalak magtrabaho abroad na wag basta-basta magtiwala sa hindi mga kilalang tao. Mas mainam aniya na magpaproseso ng mga dokumento sa mga lehitimong mga ahensya o agency para hindi mabiktima ng illegal recruitment at maging ng human trafficking. Bombo International News. Mga kabombo at Star Nation, binalaan naman ngayon ng Estados Unidos ang Ukraine na huwag atakihin ang energy infrastructure ng Russia. Ayon sa Estados Unidos na ang nasabing hakbang ay maaaring gumanti ang Russia na may negatibo namang magiging epekto. Ang naturang pag-atake ay magreresulta raw kasi ng pagtaas ng presyo ng langis hindi lamang sa isang lugar kundi maging sa buong mundo.
Una rito ay gumagamit ng mga drone strikes ang Russia at Ukraine na tinatamaan ng mga critical na infrastructures, maging ang military installation sa magkabilang panig na talaga naman nakakaapekto doon sa iba't ibang mga usapin at larangan pagdating yan sa ekonomiya. Sa iba pa mga balita, pumalo na sa 2,078 katao na palaboy sa lansangan ng kinupkup ng Department of Social Welfare and Development. Ito ay bahagi pa rin ng pag-abot program ng naturang ahensya. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary for Disaster Response Management Group Irene Dumlao, mula Abril 24 ng nakaraang taon, kabuang 1,276 na pamilya o katumbas siya ng 802 na unattached individuals kabilang ang kabataan at senior citizens ang natulungan ng pag-abot program ng Department of Social Welfare and Development. Una nang naglabas ng Executive Order Number 52 ang Palasyo ng Malacanang nitong buwan ng Enero ng kasalukuyang taon na naglalayong ang palawakin at gawing institusyonal itong Oplan pag-abot ng naturang ahensya. Sa pamamagitan naman ng pag-abot program, ang mga reach-out individuals na ginagawang tirahan ng kalsada ay binigyan ng iba't ibang mga interbensyon. Kabilang na dito ang pagpapagamot, pagbibigay ng pagkain, transportasyon assistance at maging sa livelihood opportunities, transitory family support package, emergency financial at maging ang transitory shelter assistance. Samantala, dagdagan pa natin ang mga pagbabalita dahil pinupursige ngayon ni SIBAC Party List Representative Brother Eddie Villanueva ang House Bill number 9943 o paano karang titiyak naman na magbibigyan ng libreng malinis na inuming tubig ang mga empleyado sa pribadong sektor o maging sa gobyerno. Yan po ay sa buong Pilipinas. Din ni Villanueva, water is life, pero nakakalungkot na sa kabila ng pagiging water rich ng Pilipinas ay marami pa rin mga Pilipino, lalo na ang mga manggagawa ang walang access sa ligtas na maiinom at libreng tubig. Batay sa panukala, obligahin ang lahat ng mga employer sa buong bansa kasama na mga opisina ng pamahalaan na maglaan ng libreng tubig para yan sa kanilang mga kawani. Bukod sa pagtiyak naman na may maiinom ang mga empleyado, target din ng panukala na babawasan ang paggamit ng single-use plastic bottles na mapanganib naman sa kalikasan. Umano naman ito ng suporta sa iba pang mga mambabatas sa Kamara at Senado. Oras 27 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagkakataong ito ay nasa linya na ho ng ating komunikasyon si Southern Police District Deputy District Director for Operations sa Police Colonel Andres Ocampo Simbahon Jr. Tatalakayin natin tanghaling ito. Ngayong tanghaling ito, ito namang ginagawang preparasyon ng Southern Police District uhukul-uho dito sa pagunita naman ng Semana Santa ngayong taon. Magandang umaga po at magandang tanghali po at welcome sa aming programa. Magandang tanghali po sa inyo at sa lahat naman na tagapakinig nyo. Police Colonel, kumusta po ang paghahanda natin para dito sa nalalapit nga na Semana Santa? May mga namomonitor po ba tayong mga banta, Colonel? Una sa lahat, ang Southern Police District sa pamumuno ng aming District Director, Police Brigadier General Mark Pespes, sa utos ng aming Regional Director, Police Major General Melencio Marartates Jr., ay handang-handa na para sa darating na Semana Santa. Tulad nga ng nabanggit namin, ang kapulisan ng Southern Metro Manila ay patuloy na nagmo-monitor kung meron man banta. Pero as far as the Southern Police District is concerned, that as we talk right now, ay wala ho tayong namo-monitor na banta. Well, Police Colonel, karamihan ho sa mga terminal at itong mga airport nasasakupan ho ng SPD. Paano po ang naging deployment natin para rito at paano po yung mga coordination natin naman doon sa iba pang mga ahensya ng gobyerno? Opo, binigyan natin ng pansin yung deployment sa mga terminals. Tulad nung sa PITX, meron tayo dyan dedicated na police personnel 24/7 na naka-deploy doon. Kasama din yung mga police assistance desk na naka-install sa mga sulok ng terminal. Actually, hindi lang sa PITX kundi sa terminals ng buong Southern Metro Manila. Meron tayong mga
EOD dyan, EOD K9 na nagpapanel every 4 hours. At sila ay nakantabay kung meron na namang mga bagong pasahero na papalis at the same time pa dumarating, yung paneling operations nila ay patuloy. Ganon din, meron rin tayong mga SWAT at tactical motorcycle riding unit na ito ay nagmamanman at patuloy na nagbibigay ng police visibility and presence. And at the same time, meron tayong dedicated na mobile patrol dyan na nakantabay sa perimeter. Pinangunahan ito ng Parañaque Police personnel at saka ng District Mobile Force Battalion ang perimeter security at the same time doon mismo sa loob ng PITX. Police Colonel, may katanungan rin ng aking kapartner dito si Bombo Marlene. Bombo Marlene, with your question please. Colonel, last February po kasi nagkaroon ng mga bomb threats sa iba't ibang bahagi ng bansa, partikular na po sa mga ahensya, tanggapan ng ahensya ng pamahalaan. May mga naging adjustments po ba ang Southern Police District sa pagkapatupad po ng security measures ukol dito? Opo, pinaigting natin yung ating, tulad na nabanggit ko, yung paneling operation ng mga district EOD K9 unit natin. At the same time, nakipag-ugnayan tayo dun sa mga terminals tulad ng MRT at mga bus terminals doon sa kanilang mga security managers dahil sila mismo ang nakakalam kung ano yung mga layout ng kanilang mga infrastructure. Kaya binigyan natin sila, in-educate natin sila na in case maulit-ulit yung mga ganong pangyayari na may mga bomb threat, sila mismo ay malalaman nila kung ano muna lang gagawin. At yung paneling operation ng ating mga AOD K9 ay patuloy rin na nakantabay. At maliban dun sa aming mga pag-educate dun sa mga security managers at saka mga security guards, yan na nagsisilbing force multiplier natin, ay meron din tayong mga crime prevention tips, kabilang na rin doon yung mga kung anong gagawin just in case magkaroon ulit ng mga bomb threat or mga unattended baggages. So nandun naka-layout, nakalagay doon ang mga dapat gawin, nandun din yung ating mga dapat sundin at dahil dyan ay ang district K9 units, exclusive K9 units ay patuloy din na nagmamanman sa seguridad ng atong darating nating Semana Santa at the same time yung summer vacation. Colonel, yesterday po nagkaroon ng interagency meeting itong iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama ang Philippine National Police. Sa pangunguna po yan syempre ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. And doon po, nabanggit po doon sa ginanap na press conference after the meeting ay itinaas sa 52,000 yung kabuang kapulisan na ipapakalat sa buong bansa para magbantay pa rin sa seguridad ng publiko ngayong Semana Santa. On the part po ba ng Southern Police District, nagkaroon din po ba tayo ng adjustment at parang dagdag na tauhan na ipapakalat sa mga areas of convergence at ilan po yung atin pong tauhan na ipapakalat po, Colonel? Opo ma'am, prior tong ating pag-uusap at prior tong dumating na Semana Santa, nagkaroon tayo ng mga coordinating meeting and patuloy yung ating coordination with local government units at ating mga, sila kasi nagsisilbing force multiplier natin. Ang kabuuan, meron tayong mahigit na 2,400 na personnel, 2,400 plus. Hindi pa diyan kasama yung binigay sa atin ng National Capital Regional Police Office, ang Regional Mobile Force Battalion na 50 plus na personnel. Ito ang magsisilbing mga buffer force natin na i-deploy natin sa mga sulok ng Southern Metro Manila, particularly yung mga points of convergence sa mga simbahan, sa mga malls, sa mga terminals. So sila ang magsisilbing mga visibility patrol and presence ng mga kapulisan natin. Aside from the fact na yung anti-criminality units natin ay patuloy na sinasagawa ang anti-criminality operations. Colonel, para ho doon sa ating mga publiko na makikiisa nga dito sa Semana Santa, meron ho ba kayong mga itinalagang hotline o itong helpline na para nga sa panahon ng Semana Santa? Opo, lahat ho ng stations ay may kanya-kanyang hotlines. Maliban dyan, meron rin kaming
District Tactical Operations Center hotlines, at ito ay pinamamahagi doon sa mga nakatalaga sa Police Assistance Desk. Yun ay mga information na in case maliban doon sa anti-criminality tips or prevention tips, nandun din ang pagbibigay natin ng mga hotlines doon sa mga bumabiyahe, sa mga namamasyal, sa mga namamanata, lahat ng mga tao na pwede nating bigyan ng mga hotlines na hotline number ng mga bawat syudad at nag-iisang municipality ng Southern Metro Manila, kabilang ang district TOC natin, ay nandun siya. Kita rin natin doon sa pads ay meron tayong tarpaulin doon, at nandun din na nakikita ang ating TOC or Tactical Operations Center hotlines. May follow-up question dito, Colonel, si Bombo Marlene. Bombo Marlene? Colonel, last na pahabol na lang po on my part. I understand po na full deployment po or mahigpit yung ginagawang paghahanda ng Philippine National Police at ng Southern Police District para po dito sa gaganaping Semana Santa. Paano po pala yung deployment natin? Ano to, sir? Cancel day off, cancel leave itong mga ating mga tauhan? Opo, ma'am. Sa tuwing meron tayong security coverage tulad ng Semana Santa, hindi ho natin pinahintulutan yung ating leave sa mga ating tauhan dahil alam natin na yung leave ay pribileyo lang ho ito at pwedeng i-curtail. So lahat po ng mga personnel natin sa Southern Metro Manila ay present po at wala hong nakalib. Maliban lang ho yung may mga sakit. With that, maraming salamat po, Police Colonel, sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa aming mga manonood maging sa aming mga tagapakinig. Magandang tanghali po. Maraming salamat po at magandang tanghali din. Mga kabombo at ka-Sir Nation, nakapanim natin si Southern Police District Deputy District Director for Operations Police Colonel Andres Ocampo Simbahon Jr. Kaugnay pa rin ho na ginagawa ng kanilang mga paghahanda naman dito nga sa pagunita ng Semana Santa. Samantala, mamaya naman ay may makakapanayam rin tayo. Hinggil naman ho dito naman sa paghahandang ginagawa ng Metropolitan Manila Development Authority dito naman sa daloy ng trapiko, lalong-lalo na dito sa Metro Manila sa pagunita nga o sa itong pagunita mismo ng Semana Santa ngayong taon. At tatalakayin natin maya-maya lamang ito pang mga ibang issue, partikular no doon sa pagbabawal naman ng iba pang mga e-bikes at e-trike sa mga pangunahing daanan sa Metro Manila. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Mga kabombo at ka-Sir Nation, kagaya nga ng nabanggit natin kanina, ang Bombo Radio Philippines ay patuloy na nakikiisa sa pagunita naman ng Semana Santa ngayong taon. At kaugnay ho dito, ang lahat ho ng 31 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines ay pansamantalang hindi mapapakinggan sa Biyernes Santo ho yan, Marso 29, pagkatapos ho yan ng coverage ng 7 huling salita ni Cristo. Itong tinatawag naman na 7 palabras at lahat ho ng aming mga istasyon ay magpapatuloy naman ang kanilang pagsasahimpapawid sa linggo ng pagkabuhay, Marso at 31 ng kasalukuyang taon. Sa pagkakataong ito ay dumako muna tayo sa mga balitang tinutukan naman ng ating mga kasamahan sa probinsya sapagkat etong ngang pagkakaaresto umano ni dating Arnulfo Arnie Teves Jr. abay hindi pa maituturing na hustisya ng pamilya Digamo. Alam natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Hindi pa may konsiderang nakuha ng pamilya Digamo ang hustisya sa pagkamatay ni dating Negros Oriental Governor Roel Digamo dahil lang sa pag-aresto ni dating Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. sa Timor-Leste. Ito ang naging pahayag ni Jeffrey K. Eric Almendrez Celes, dating consultant ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Sa panayam ng Bombo Radio Butuan, ibinunyag ni K. Eric na dadaan pa sa maraming paglilitis para makatulang guilty si Teves sa mga kasong murder na kanyang kinakaharap.
Posible pa niyang abutin ng 3 hanggang 4 na taon para maresolba ang kaso dahil sa impluwensya, natitirang kapangyarihan, pati na rin pera na mayroon pa rin si Teves, kung saan maaari pa siyang makakuha ng hanggang 3 magagaling na abogado para mantala ang paglilitis. Sa kabila nito, ang mahalagaan niya nasa kamay na ng gobyerno ang dating kongresista. Matatandaang noong Marso noong nakaraang taon, nang salakayin ng mga armadong lalaki ang bahay ni dating Negros Oriental Governor Roel Digamo at pinagbabaril ang gobernador, kung saan si Yaman na iba pa ang nadamay. Kasi it will go into trial siguro with the remaining power, influence and money that Arnie Teves and his family and his group may have. Siguro baka kalahati lang nahabol ng gobyerno sa Anti-Terrorism Council resolution. Mula dito sa Bombo Radio Botswana, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Davlin Lamela para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Samantalang Department of Justice naman, tiniyak na mapapabilis na raw ang pagbalik ni dating Representative Arnie Teves sa Pilipinas. Kasunod niya ng pagkaka-aresto nito doon sa Timor-Leste. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Tiniyak ng Department of Justice na mapapabilis ang pagpapabalik sa Pilipinas kay dating Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. Ito ay kasunod ng pagkakaaresto kay Teves habang naglalaro ito ng golf sa Timor-Leste kung saan ito nagtago sa loob ng ilang buwan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Mico Clavano, spokesperson ng Department of Justice, sinabi nito sa ngayon ay nakikipag-ugnayan pa ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matukoy kung anong ipapatupad na mekanismo sa pagpapauwi sa dating mambabatas. Ayon kay Clavano, sa ngayon, bagamat itinuturing nilang malaking tagumpay ang pagkakaresto kay Teves, hindi pa ito dahilan upang magdiwang na pag-alaman na matapos inaresto, isinailalim sa kustodiya ng kapulisan sa Timor-Leste si Teves. Kapag nakauwi ito sa Pilipinas, ang Department of Justice ang magkukustodiya sa dating kongresista. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ongoing pa po yung coordination meeting ng mga opisyalis natin. Pero po pag malaman na natin kung ano yung maging mechanism kung paano siya makabalik dito sa Pilipinas, doon natin malaman po kung ano po talaga yung timeline natin. Hindi pa naman to yung ito pa yung huling hakbang. Although we have to face prosecution pa po. Meron pa po tayong kailangan gawin. Kaya hindi pa muna kami nagsa-celebrate dito. Although malaking bagay ito sa amin na finally makaharap na po si former congressman dun sa mga charges na inihain sa kanya. Si Attorney Mico Clavano para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita sa ating probinsya, itong si Cebu Governor Gwen Garcia abay nilinaw na hindi Kapitolyo ang construction site sa bulubunduking bahagi ng Balamban na nag-viral nga sa social media at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Nilinaw ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na hindi ang Kapitolyo ang nasa likod ng ginagawang construction works sa tuktok ng isang bulubundukin sa barangay Cambuhawe, Balamban, Cebu. Ito ay matapos mag-viral sa social media ang drone shots ng development na nakakuha ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens at tumuturo sa environmental concerns. Ayon sa gobernador, ang Department of Public Works and Highways or DPWH ang nagpapalawak ng development site na iyon para gawing road access bilang paghahanda sa paglipat ng gusali ng Kapitolyo sa isang bagong site sa labas ng Cebu City. Isinusulong ng Kapitolyo ang paglipat ng provincial seat ng gobyerno sa Balamban dahil sa ilang kadahilanan, kabilang ang lumalalang trapiko sa lungsod. Maging sa ibang bansa, iginiit ni Garcia na ang Kapitolyo ay hindi matatagpuan sa kabisera ng lungsod. Pinipili ng lalawigan ang nabanggit na bayan bilang bagong lokasyon ng gusali ng Kapitolyo dahil ito ay madaling mapupuntahan sa lahat ng local government units mula sa timog at hilagang bahagi ng Cebu. Aminado si Garcia na ang lugar na ipinakita sa mga larawan na nag-viral ay isa sa mga site na kanilang tinitingnan para sa pag-usbong ng bagong government center, ngunit sa ngayon ay wala pang nakukuhang pundo ang Kapitolyo para sa development.
sa DPWH dili na pundo sa province of Cebu. That's coming from the national government. So it is really more convenient for them and nearer to most of our MGs. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samantala, isa naman patay, 16 ang sugatan matapos inararo ng isang fire truck kahit wala namang driver habang abala ang bumbero sa pag-apula ng apoy doon sa Bantayan Island sa Cebu. May mga detalye ukol dyan ng Bombo Radio Cebu. Mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple serious physical injuries ang driver ng fire truck na nakabangga sa 16 na katao kung saan isa nito ang patay. Ito'y kahit pa man hindi niya minamaneho ang fire truck sapagat bigla itong tumakbo kahit walang driver sa Circulo Tikad Bayan ng Bantayan, Bantayan Island, Cebu. Ito ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Leo T., ang hepe ng Bantayan Municipal Police Station sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team. Dagdag pa ng opisyal na habang abala ang mga kabumberohan sa pag-apula ng apoy, biglang tumakbo ang isang fire truck kahit wala namang driver na pinarada malapit sa kalsada at bumangga sa isang sasakyan at umararo sa mga taong nakatayo sa gilid. Base sa investigasyon na nag-handbrake ang driver at naglagay pa ito ng wheel tracks pero nagtaka ito kung bakit biglang tumakbo ang nasabing fire truck. Kinilala ang driver ni Bartolome Bacolod, 37 taong gulang na fire truck driver. Sinabi ni T na nagbigay na ng 25,000 pesos na tulong pinansyal si Madrejos Mayor Romeo Villasiran sa pamilya ng namatay at 10,000 naman sa mga 3 individual na malubhang na sugatan. Sa kabilang banda, natukoy ng Bantayan Fire Investigator na 2 bahay ang natupok sa sunog at 2 iba pa ang bahagyang nasira. At tinatayang nasa 760,000 pesos naman ang pinsala ng nasabing sunog. Bigla na lang itong tumakbo papunta sa mga tao na nag-aano na pasunog, yung mga residente doon. Tapos yun na, isang tayo namatay at saka 3 ang seriously injured, yung iba mga minor injuries lang yung tinamo nila. Reckless imprudence resulting to homicide, multiple serious physical injuries. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Leo T., ang hepe ng Bantayan Municipal Police Station. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ito namang 11 NPA guerrilla fronts abay pinapatapos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines ngayong taon. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio, Cagayan de Oro. Pinapatapos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ang natitirang 11 na guerrilla fronts ng Communist Party of the Philippines, No People's Army o CPP-NPA sa loob ng taong ito. Paglalahad ito ni Philippine Army spokesperson Colonel Luis Di Maala sa Bombo Radio Philippines habang tinalakay nito ang kahandaan ng State Forces patungkol sa gugnitahing anibersaryo ng NPA sa darating na Martes Santo. Sinabi ni Di Maala na binigyan naman sila ng marching order ng Commander-in-Chief na kung maaari ay malipol na ng tuluyan ang nabanggit na arm wing ng NPA ng CPP upang makapag-focus na para sa external security concerns ang bansa. Dagdag ng opisyal na tanging pinagtuunan nila ng pansin ay ang area of operations ng 3rd ID ng Visayas Region, maging sa Northern at Caraga regions ng Mindanao. Nasa ilalim naman ng 4ID Philippine Army kung saan makikita ang 11 combatant fronts ng CPP-NPA. Paliwanag pa nito na bagamat maituring na banta pa ng seguridad ang natitirang 11 na guerrilla fronts, subalit watak-watak naman at patago-tago na lang ang mga ito dahil sa walang tigil ng mga operasyong militar sa ilang bahagi ng bansa. Hindi na talaga sila active. They are on their survival mode. Kumbaga patago-tago na sila. Kaya ang guidance sa atin ng Pangulo at ng ating pamunuan ng Armed Forces of the Philippines na walang let up yung combat operations within the year ay ma-dismantle at ma-neutralize na natin itong remaining guerrilla front. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo,
Bombo at Kasar Nation, ang balita nga yan kung saan ipinag-uutos nga nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas na ubusin na o tapusin na itong natitirang 11 New People's Army Guerrilla Fronts ay upang mabigyan na o maging tuloy-tuloy na itong kapayapaan na ninanais ng bawat mamayang Pilipino dito sa ating bansa. Samantala sa pagkapatuloy pa ng ating balitaan, ang lokal naman na pamahalaan ng General Santos, Jensen Police makikisa rin sa Earth Hour ngayong araw. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Jensen. Handa na ang lokal na pamahalaan ng General Santos City para sa isasagawang Earth Hour mamayang gabi. Ayon kay Alan Marcilia, Department Head ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO ng lungsod, may inilabas na nakautusan si City Mayor Lorely G. Pacquiao sa mga opisina para makiisa sa naturang aktibidad. Binigyang diin ito ang kahalagahan ng pag-turn off sa mga ilaw sa loob ng isang oras na makakagawa ng pagbabago dahil makokonserba ang kuryente. Ang Earth Hour ay oobserbahan mula alas 8:30 ng gabi hanggang alas 9:30 ng gabi na lalahukan naman ng General Santos City Police Office, mga establishmento at iba pa. Na-encourage ang participation sa mga empleyado sa city government, and CPIO is also assisting sa pag-promote para sa participation. Mga findings sa mga scientists, ang electricity nag-contribute ng about 30% sa carbon emission sa climate change na issue. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo May Claro para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Bas Radio. Bombo! Ito namang Earth Hour abay hindi dapat baliwalain ayon yan sa Philippine scientist at environmentalist. May buong detalye ang Star FM Bacolod. Patuloy ang kampanya ng mga environmentalist at maging mga Filipino scientists sa selebrasyon ngayong araw ng Earth Hour. Maliban dito ay magiging bahagi din sa Earth Hour na pagpatay ng mga ilaw ang iba't ibang bansa at inaasahan din na makikibahagi dito ang mga kilalang landmarks katulad na lamang ng Big Ben, the Eiffel Tower, the Sydney Opera House, the Coliseum, Golden Gate Bridge, the Burj Khalifa, Times Square at Tabletop Mountain na nagpatay din ng mga ilaw na karaang Earth Hour. Ang isang oras na pagpatay ng ilaw ay malaking tulong lalong-lalo na sa lumalalang climate change at isinasagawa ito kada huling Sabado ng Marso bawat taon. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod sa multi-awarded Filipino scientist at environmentalist na si Glenn Banaguas, sinabi niya na ang ganitong activity ay malaki ang naitutulong lalong-lalo na para sa mundo. It's also important na kapag Earth Hour, di lang Earth Hour, sa ibang even sa mga iba't ibang araw. So it's not just going to happen in one particular 1 hour or one particular day. So yung in terms of how we're going to reduce our carbon footprint, those sa Philippines masyado mababa tayo in terms of emissions compared to the emissions from different countries. It's also important that all of us are aware that everyone is an emitter of carbon footprint or everyone is an emitter of carbon dioxide. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang lokal na pamahalaan naman ng City of Pines doon sa Baguio, hinihikayat din ang kanilang mga residente na makiisa rin sa Earth Hour 2024. May pag-uulat naman dyan ang Bombo Radio Baguio. Hinihikayat ngayon ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Baguio ang mga residente nito na makisa sa Earth Hour 2024 mamayang gabi. Sa panayam ng Bombo Radio kay Engineer Bonifacio de la Peña, Baguio City Administrator, mahalagang suportahan ng publiko ang isang oras na pagpatay ng kanilang ilaw mula alas 8:30 hanggang alas 9:30 mamayang gabi dahil malaking tulong ang nagagawa nito sa pagprotekta sa ating kalikasan at planeta.
Gayunman, sinabi nito na walang formal na programa na isasagawa ng lokal na pamahalaan ng City of Pines ukol sa Earth Hour ngayong gabi. Sa kabila nito, sinabi ng opisyal na papatayin ang mga ilaw sa karamihang bahagi ng lungsod pero mananatiling bukas ang ilan dito, lalo na sa mga pasyalan na para sa kaligtasan ng mga turista. Inaasahan ding makikisa ang iba't ibang ahensya at malalaking establishmento dito sa summer capital of the Philippines. Narito ang tinig ni Engineer Bonifacio de la Peña, ang Baguio City Administrator. We would like to encourage only everyone to participate kasi malaking impact nito. In 1 hour na we can close everything, lahat ng mga ilaw natin, lahat ng mga things that are using energy and power. So this will have a big impact. Wala tayong programa ngayon pero we are encouraging all people to join and to participate, no? Itong gabing ito, itong Earth Hour natin. Kasi sabi nga natin, lahat na matitipid natin, it's just 1 hour but this will have a big impact on the energy conservation. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang dating National Chapter President ng Integrated Bar of the Philippines sabay nanawagan sa pamahalaan na pabilisin na itong hustisya sa bansa kasunod yan ng pagkakaresto ni dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. dyan sa may Timor-Leste. Ang buong balita ay tinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Nanawagan ng dating National Chapter President ng Integrated Bar of the Philippines o IBP na pabilisin ng pamahalaan ng hustisya sa bansa kasunod ng pagkakaaresto ni dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa Timor-Leste. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Domingo Cayosa, ang dating National Chapter President ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, sinabi niya na magandang development na pagkakaaresto kay Teves upang magkaroon siya ng tsansa na depensahan ang kanyang sarili kaugnay sa kinakaharap niyang kaso. Maganda rin anyang nahuli si Teves dahil sa nalilinaw na ang kawalang hustisya sa bansa na hindi lamang para sa mga mayayaman. Nagikitaan niya ng publiko na ginagawa ng pamahalaan ng mandato nito na usigin ng mga lumalabag sa batas at walang sinisino kahit mahirap o mayaman. Umaasa naman si Attorney Cayosa na hindi magtatagal ang pag-usig ng hukuman sa nasabing mga kaso dahil sa tumagal na ang pagkakaresto kay Teves na inabot pa ng 2 taon. Anya napakaraming kaso ang nakabinbin sa hukuman at halos hindi na umuusad pa dahil sa mabagal na justice system ng Pilipinas. Ayon kay Attorney Cayosa, panahon na upang mabawasan ang perception ng impunity sa mga makapangyarihang tao na nakakatakas sa batas. Tiyakin na dapat ng pamahalaan na masusunod ang due process at mananaig ang rule of law sa pagdinig sa kaso ni Teves upang maibalik ang tiwala ng mga Pilipino sa justice system ng bansa. Ito sana isang leksyon na the rule of law will continue regardless kung sino tayo, no? Ang ating panawagan naman sa mga korte, sa DOJ, bilis-bilisan natin naman yung mga proseso because it will benefit everyone, including the accused. Yan ang ulat na mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inilabas na statement ni Princess of Wales Kate Middleton na siya raw ay may sakit na cancer, may tuturing nakatapangan. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Dagupan. Isang katapangan. Ito ang binigyan diin ni Grant Ganaban O'Neill, Bombo International News correspondent sa United Kingdom, kaugnay sa inilabas na statement ni Princess of Wales Kate Middleton na siya ay may cancer. Aniya marapat lamang nabigyang saludo at respeto ang pagsasapubliko ni Princess Middleton sa kanyang karamdaman dahil hindi basta-basta ang aksyong ito lalo na kilala ang kanilang royal family. Ayon sa statement ni Middleton, ipinaliwanag nito na hindi pa nakita ang cancer niya nang sumailalim siya sa abdominal surgery noong Enero at lumabas lamang ito matapos magsagawa ng iba't ibang test. Samantala, kaugnay naman sa ulat na inilabas kamakailan na edited ang larawan nito kasama ang kanyang pamilya, sinabi ni O'Neill na maaring nais lamang maging maganda ni Middleton sa mga larawang isa sa publiko kung kaya't nangyari iyon. Mapapansin kasi sa inilabas na video statement nito na bahagyang pumayat ang kanyang pangangatawan. Panawagan na lamang ni O'Neill sa publiko, bigyang respeto na lamang ang royal family dahil umaharap din ang mga ito sa kasalukuyang pinagdadaanang pagsubok.
stability ng royal family is napakataas ngayon. They will get the best medical attention and treatment because they are the royal family. Ni Kate Middleton ng kanyang message kanina because after few months sa kanya lang nilabas ngayon kasi the purpose is she wanted to protect, or William and Kate wanted to protect the young family. Appropriate time para isa publiko yung sitwasyon ni Kate because we all know it's bakasyon. Meron silang time to explain everything para hindi naman ma-distress yung mga bata. Para sa Bombo Network News, narito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kabombo at ka-Star Nation, bago ho ang ating Orasyo Imperata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abi maaari rin po ninyong matungyan ang ating 31 fully digitalized AM at digitalized FM stations. At para sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, o galing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para sa ating mga kababayang Ilonggo, syempre nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. At para sa ating mga kababayang Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga kababayang Aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo, at sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at Kister Nation, narito pong Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! FM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Check nato ng iya sining follow-up report. May kantanan sa sining isa ka di pampasayro nga salakyan na hulog sa pilas dito sa Banwasang Lambunaw. And later on we'll be checking sang latest karon nga sitwasyon sa aton sining first weekly draw. Diri karon iya sa Barangay Rizal, Palapala 2. May kantanan man sa Buena Mano Salvo, year 18 na promo. Check ta si Bombo Jomar Jom sa report. Please come in. Bombo Champ, wala na makasalbar ang driver matapos nga nahulog sa pilas ang ginamaneho sini nga jeep sa bahin sang Barangay Panuran, Banwasang Lambunaw, no? So bunggid lang aga. Ang nasambit karon nga barangay sakop na ni sang mga mountainous area, no? Sa may nasambit karon nga Banwa at sa likod magkalambunaw kaw diri ka ni Magil sa may market, no, sa Lambunaw, pagabot mo sa may Banwa, mapa-turn left ikaw, diretso na, no, hasta ka makalapot ikaw sa may Barangay Panuran, nabukid na nga porsyon, lapit na sa boundary man sa Banwa, sa Haniway, Iloilo, no, so natabo ang nasambit karon nga aksidente. Based sa pagpangusisa na ton, sa pagpanguna diri kay Police Staff Sergeant Edrano Sarita, ang investigador sa Lambunaw Municipal Police Station, ang driver diri sa jeep ang ginkilala kay Alex Lastimoso. Alex Lastimoso, 52 anyos, residente sa Barangay Panuran sa Muman nga Banwa, no? Based diri karon sa investigation sa Lambunaw PNP samtang naga padulhog ining jeep
bumutsa pinamaniho sining driver kay ti puno gali ini sang mga saging, no, mga tulutanon bla halin sa may nabukid yung kapulsyon sa barangay. Kay ang dalo niya ni tani kuno diri sa may banwa sang Lambunaw, no. So pag abot sa may nasambit karon nga lugar, bangod nga ti dulhogon ang area, hinay-hinay man kuno ang ining pagpadalagan sa driver sa iya sining nga jeep. Unfortunately, suno sa natungdan, posible nga malfunction, no? Ang iya sining preno rason nga way makondrol kag dumiretso sa may pilas. Ang pilas dito mga 20 to 30 meters ang iya sining katason halin sa paghulog sini hasta nga nakatupa sa idalom kag medyo mapatag siyang porsyon pag dito na siya na dito na sabi na puruhan gid ining driver. At sali inanay man kuno ang pagdulhog sa nga jeep o galing bangod sa kabugaton bala sa nga sila nga karga kay puno gali ni sa mga produkto. Babotsam rason nga na ipit kag ang itsura sa jeep ti gid do totally wreck kun kita dire maglantaw kay ti mga porsyon to nagkalagupik gid posible sa impact sa karga sini. Rason nga ti ang driver na puruhan to sa sulod kinakangkon sa nga naglain nga pilas sa iya sini nga lawas kag gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Mayo lang kay ti kang sakay sini do isa lang gid, no, way sang mga pahinanti didto abi nga nakabuyo nakuapod abi sa sini nga driver sa jeep sa natabo ining nasambit nga aksidente. Santo sa pag-usisa sa otoridad sa palibot, posible nga way na attempt nga makalukso, no, ining driver sa jeep. Kaya ang yan sila nga jeep po sa open gali, no, open ang yan sila nga jeep. Simbala sa mga jeep diri sa may syudad nga nagabiyahe kita mo na open ang sa driver side kag sa passenger side. Ngati ang iban sila nga jeep daan design sina may mga may pertahan pa antes ka makagwa lubagon no pa, no. So ang ining jeep ya do ka subong nga nagabiyahe daw diri sa syudad ang itsura sini open, no, ang yan sila nga driver side. So no, sa police posible nga way na nag-attempt kay kung nag-attempt ni siya malukso pwede gid, no, pwede siya makagwa makalumpat abi siya sila nga jeep o galing siguro ti sa pagmangpangsyon to sa sila nga jeep. So dugin maneuver na pabla, gintinguan niya pa siguro nga ti kung paano nga butang sa neutral o kung hindi madulhog sa idalom. So posible gin maneuver na pa sa sulihi nga do ay nabla mahingagaw. No, kaga dito na nga naka-impact ng salakyan, kag dito na siya naipit sa sulod. Kag ginbawian sa kabuhi. Suno sa pulis pag-abot nila timayo kay do na kuha na sa sulod sang salakyan kini nga driver kag gindali-dali nga gindala sa ospital pero tigin bawian man sang kabuhi kini nga driver karon sang jeep. Bubutsam suno kay subsergeant do sarita na kon sa driver lang di man guro hambang bugahanon siya. Kay pila na gali siya kuno ka bes ka nagakuha da sa produkto. In fact, nati taga tumuluyo gid siya no sa nasambit karon diya barangay nati sulado yaman ang dalanon no sa area. Bumutsampi abo na ang gisato sa debensyon nga posible nga nagmalfunction ang iya sila nga brake rason nga way na to mahingagaw nga makadulhog to sa may idalom. Ang jeep na niduway kuno sang duway bala sang handbrake. Bumutsa ka doon daan isa nga type na sa aton sila ka magkakabubo motor. Yung mga di pampasahero abing sa lakyan, Joms, wala man sila yasang handbrake na ginatawag. Unlike ya sa mga salakyan o kung ining mga sedan, no, mga bag-o sini nga salakyan, may mga handbrake ni pero ining mga ginatawag sini nga pasad lang bala. Usually why niya sang handbrake, Joms mo? Kaya mo to nga way siya sang iban abing alternative dira kung paano nga mapastop ang jeep. Bumbutsam kapin pa isa siguro sa ginalantaw man nga faktor ang dalan kay gali hindi kini siya simentado. Bumbutsam no te kon do dakal
may mga bato dira bisad kon mag-break pa siguro. Do nagabasiyo, no, imo sila nga gumada, maus-os, kita nga maus-os, basta kun dakal-dakal, no, kag kun do rough road ang dalan, kapintak kun nagapadulhog, no, kay dulhogon kuno mo ang dalan, rason nga ti adito dumotso sa may dalong nga porsyon sang pilas, maylo kay pagdagdag ito sa dalom, may mga saging, nasagang siya, kay kunway ba si dumiritso pag sa dalom, bumutsamp. Ining jeep diri karon nga kaya mo ning ginapakita naton ang sitwasyon sa nga sining ginamaniho nga jeep diri karon pabumutsam. Si Staff Sergeant Sarita bla sa may interview diri sa Bombo Radio. So bali no, nangyari kita no vehicular accidents na nagluntad sa barangay Panuran ng Bunao, Iloilo, no, sa mga dadin involved diri mo isa ka ka passenger jeep, no, ginamaniho ni Alex Lastimoso, 52 anyos, kag bumuloy man mismo sa mga barangay kung sa diin ng ini nga jeep, no, loaded sang mga farm products, mga saging kag mga iban nga mga mga laswa. Sa diin nga dalon kung tanin ni, no, deliver nila ng tanin sa Banwa siguro. Oo, so bali, no, pag-abot nila sa may medyo dudulugon nga mga porsyon sang kalsada sa mo mismo nga barangay, nag-malfunction ng iya po nung pino, kag way niya na makontrol ang salakyan, kag nahulog ini, no, sa banglid. Ining jeep ini. Ano kataas ginulugan? Yung mga more or less, siguro mga 20 to 30 meters, siguro ang kataas sang banglid, may resulta din sa kamatayon sa mga driver. Si patay gid ang driver, sir? Oo, patay gid ang driver. Why sa kakagwaaw na ipit siya? Oo, why sa kagwa sa iyang sa iyang driver seat. I see. So ang iban, sir, may karga nga tawo nga pasero? Wala na siya iban nga karga nga tawo, bali mga kargada lang, mga farm products lang, mga produkto lang. Okay. Hindi man dasig laga na basi ko doon na loss control? Hindi man kay ti dulhugon ang dalan, kag mismo adlaw ara man tagaagi mo. Adlaw yang so do solado yung man gali, no? Okay, according mo to sa mga bumuluyo dito kay na, before sa magdulhog dira sa may dalan nila, may hinay man ang labay nga sa jeep sa ila dito kay na. So, posible lang gid nga may mechanical malfunction sa iyang salakyan, nga wala na ma-control ang salakyan. Paano na siya na-rescue? Pila ka oras ang pag-rescue, sir, sa driver? So far, abot naman to kay na mga before mga 9:30, na-rescue man siya kay nabutan dahil sa aton nga responder, no, sa Lambunaw, hindi rin sinaton kag nakuha ang mismo driver. Then naipit lawas siya, sir, nga porsyon? Sa diri sa kilid niya dampi, sa wala nga porsyon sang lawas niya. Naipit sa mismo sa driver side. So bali doon nag-upik gid yung driver side? Medyo wasak gilang jeep niya. Oo. Siguro tayo sa impact man siguro, sir, kung bugat ang karga mo, impact das dalom, so dito siguro nagkaranto tanan? May possibility man nga muna. Why na siya kalumpat, how? Or nadali-dali, sabi nag-attempt siya, may attempt pa? So, kung ang taon na to kay na, no, pagting man to sa iban nga, una nga nakasaksi dito sa lugar, daw ay siguro nag-attempt na maglumpat, kung mag-attempt sa lumpat, bukas man ang kilid sa salakyan. So, ang salakyan niya dito, wala man siya fix nga tratahan bala. Open. So, pwede mo malukso yung, kung walangan, dagit gusto mo lukso, kaya mo luksuhon gid eh. Siguro kasi nagsalig man ang driver nga, kasi kaya niya pabalangan ang jeep nga i-kontrolon. So, isa kagwa. Okay. Din pila siya, sir? Okay na to, damo iya pila sabi sa lawas. So, multiple ang iyang mga agong na kapilasan. So, amo itong siguro, resulta sa niyakit nga kamatayo. Okay, ha. So, bali, ang jeep ni kompleto man sa mga dokumento, sir? May ara man yung mga dokumento ng jeep. Hindi, sir. Di simentado ang karsada. So, ano kataas ang slope ya, sir? Ang slope lang? More or less, siguro mga 20 to 30 meters man lang. Kasi nakakataason siguro sa banglid.
Sa dalom to, ano nakabunggo na siya? Pabalita pa, nabi sa dalom, sir, man. Ay, May mga saging man nga nagatanom. So mo to May dito. impact na din siguro. Impact. Sige. Ang salakyan niya ni Wayne isang handbrake, how? Why, man siguro siya, kaya dudaan mo yung jeep gawa mo. Ano? Oo. Mga ano na nga jeep man, dumangas ng una nga jeep ni. Diyan pa rin, tukuhan siguro na yung mga RCPO, nga type bala nga jeep. Ay, doon gamay gali siya gwa. Si Staff Sergeant Edrano Sarita ang investigador sa Rabunaw Municipal Police Station. So posible kung natawon dire ang sitwasyon sa posible kung sobra isa pa din kadto nag-rolling pabutsam kay ang patikaha sini nagkalagupik gid ang chassis dalom do nag-separate man siya sa nga kaha. So posible kay kumubugat ang karga sa sulod. So mo na isa sa mga tendency man nga do pating mga chassis sini nagkalaminyar sa may dalom kag ang lawas mismo sa nga jeep ako naton sa nga latawon ang impact sini do dire sa may first o kung sa may windshield wasak man ni ganing windshield dia kag dire sa may side sa driver nagkalagupik man kag ang sa likod nga porsyon sa nga kaha sa nga sining jeep ang nagka-damage man abot sa tuga sa sining nasambit karon nga aksidente adra sa sambit nga lugar. Ang initial to nga pag check sa area duay sa sang barrier bla. Ngati usually mo na makita tamo basta kon mga adulhogon abi nga dalan babutsam galing take ko lang tawon ta duay pag abi duay pagid tagaan sa Itulupangod bakit ang dalan hindi man simentado rock road pa na siya so mo na ang isa dira sa mga faktor man nga dumitso may dalom ang ining jeep ngati giresulta diri sa kamatayon sining driver Bombotsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. So condolence sa pamilya sining driver, ginawa man sini kahalong, tanan man kita nga nagamaneho sa salakyan nga nagabiyahe, nagahalong gid panigurado ina. Pero hindi naton mapaktan kay hindi naton mapulong ang disgrasya kung ano kita ka halong sa aton sini nga panglakaton or pagbiyahe. May mga sitwasyon nga hindi naton likawan, pero para iyang mas mangin confident kag may salig ikaw nga malayo ikaw sa disgrasya nagakadapat nga kung layo ang imo sini iya nga padulungan checkeron mo gid ang mga basic sini iya nga pag husisa man sa salakyan before nga magbiyahe. May ara isang ginatawag sining blow baguettes bala, nga kung saan dapat i-check mo sini ang brake, ang lights, ang oil, ang imo sini iyang tire, kadamo pa sa aton sini nga mga kabumbo, nga dapat husisaon before kita iya nga magbiyahe para nga malikaw kita sa anuman nga sa isang disgrasya, katulad ng lamang sa mga mechanical malfunction, or may engine trouble, so on and so forth sa aton sinikaron iya nga mga kabumbog kag kon may gamay pa lang nga diferensya nga mabatsagan hindi mo na iya paghulaton pa nga magdako ining samad or guba dira mambal ka bingati makadlagan pa man ang salakyan ko bisan mga minor lang na iya nga mga guba dira or samad sa salakyan hilabi pa kun ang imo sini iya nga salakyan ginagamit sa pag-transport sa mga goods or ginagamit iya sa pag-transport man sa mga pasahero, mas nagakadapat nga mangin mahinalungon kag more on prevention kita sa ginatawag sini karon nga disgrasya sa dalanon. 10:08 minutos na nakaligad sa takna sining launa pagbalik naton na banwa
istoryahan ta, checkyaron ta itong aton sini nga koneksyon sa Barangay Rizal, Palapala 2 sa una sini iyang barangay activation sa aton sini nga Buena Mano Salvo, year 18 na promo. Kag may political development naman kita sa aton sini nga mga kabumbo. Ma-independent candidate na lang si Vice Mayor Jeffrey Ganson? Kay bukas sa iya siniya nga pananawan man or ano gina-antisiparya na nga basi kung mabulag man siya sa grupo or kung anong plastada sini. Kay handa man siya kuno sa gyapon nga magpadalagan bilang vice alkalde apisar mag-independent candidate siya. Yanong mensahe nga luyang ipalabot ni Vice Mayor Jeffrey Ganson. Lakip na sinadiri, oy sa mga kabumbo naton, sos, kung malikawan pa lang nga magguaanay, mas pakamayuhon nga mangita kamo sang palasilungan. No? Kaya nga ton sini nga heat index diriya sa bahin sa syudad sang Iloilo, temperature naton is 34 degrees Celsius. Pero ang heat index naton or ang kapaangon or ang kainiton sini nga mabatsyagan naton subong 38 degrees centigrado, no? Ano na niya, engineer? Trangkaso kung hilanat na ini. No? Sa aton sini matag Palamati, may nag-standby? Away, okay. Sige, balikan ta lang dugang ang mga balita kag information akon panumdom lang 38 degrees Celsius subong ang aton sini nga heat index magbalon sang payong kalo kag much better nga from time to time mag-rehydrate gid pinagi sa pag-inom sang tubig. Balikan ta madalakuan ni mabalita kag impormasyon matapos lamang ang pila ka importante nga mga panumdum oras na The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupo ng Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan,
prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan, ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National
National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Sa Bomboradyo, Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik sa Bombohanay sa Unto Check ko na this time. Nag-standby karon live direktamente sa Rizal Palapala 2 si Bombo Angel Tan. Kaya makita man naton kaupo niya si punong barangay Judy Nonoy Navales, no? Sa pagpatigayon naman naton sang barangay draw dira sa may Rizal Palapala 2. Bombo Angel, please come in. Bombo Cham sa mga kabombo naton, live kita diri subong sa area sa Rizal Palapala 2 kung sa diin nabatyagan tagid ang mainit nga pag welcome sa aton diri sang mga pumuluyo. Pagpasulod pa lang diri Bombo Cham, nagambal na sila ara ng taga Bombo Cham, nagakuha na mapag-game sa ni sila, may video kit challenge nati. Buot silingon, excited gid ini sila kag nakabalo gid sila sa promo sang Bombo Radio subong nga tuig, which is amo ini ang Buena Mano Salvo Year 18 promo sa mga kabombo naton kag palaabuton gid diri subong nga hapon ang video kit challenge. At the same time, mga naglain-lain nga mga games kung sa diin magadaog sang cash prizes kag gift mga groceries nga iban ang mga kabombo naton ngati willing gid magpasakop subong sa inampang Bombo Cham kag isubong sa atubang naton diri mapabata, mapamalam, ginatsyant ang name sang Bombo Radio Iloilo Bombo Cham kag isubong pasalamat gid kita sa barangay captain mismo sang Rizal Palapala 2 kung sa diin nga ginhatagan kita sang kaygayunan nga madala sa ilang barangay kasadyahan halin sa Bombo Radio Bombo Cham. Ko upod naton diri si punong barangay Nonoy Navales Bombo Cham. Sir Nonoy, live kita with Bombo Cham. Yes, ma'am, good afternoon gid sa kaya Bombo Cham sa atong natapalapati sa Bombo Radio sa Iloilo, no. Subong man sa pamuluyo sa barangay Rizal Palapala Sunto, gina-welcome gid ang inyo nga participant diri sa sining events.
kaga subong man sa kung sa nagkalain-lain nga barangay kung willing man nga mag-attend diri magtambong sa aton nga palagwaon subong. Oo. Kap, anong subong ang nabatsyagan nimo nga reaction mo abi nga nakalabot kaga diri mismo una ginapili sa Bombo Radio Iloilo nga pahatag sang pahampang at the same time mga papremyo abi ka. Yes ma'am, mainit gid sa akon nga dughan ang kalipay nga nabatyagan akon kay tungod nga diri gid kamo nagatag sa kalipayan sa akon pumuluyo sa bilog nga barangay para nga mangin masinadyahon ang aton nga pampang. Tama agad kay init subong likap no, pero ti nami ang plastada, nami ang gym, may nami ang pulungkuan, ti nami gid karon ang pistuhan sa mga kabombo naton sa Video Kay Challenge Cup. Yes ma'am. Amo gid nga gina-welcome gid naton ang mga pumuluyo nga mag-participant diri sa aton nga activities para man sa kasadyahan, sa kamayuhan sa aton nga barangay. Ti kap ga video kay kaman kap. Talang sa ma'am, pero daw ginakuan ko pa nga base pa malang karon. Makasampol si Kap, Bombo Cham, makasampol ni karon si Kap sang iya nga ano kantahon mo karon Kap? Mangita ta sang kuno ang manuyagan naton nga kanta. Te Bombo Cham, may pamangkot siya pagin kay Kap Nonoy Abe. Sa subong dira Kap, damo man ang mga kabumbo naton dira o kon mambal naton abi mga taga Rizal Palapala nga nagpasakop, nag-intra sa aton sining Buena Mano Salvo Year 18 promo sa aton sining barangay draw. Damo dira Kap? Yes sir, sa subong nagamat-amat sila palapit diri sa aton ka gym. Kaga madamo man. Kaga masadya man sila siguro pagka makakuha man sila karon sa aton pa premium malipay gid sila. All right. Sige Kap, salamat kid. Bombo Angel, thank you so much. Bombo Cham, di subong hulaton naton pagidiri nga ti mag-umpisa na in a while ang aton nga programan. Kap, thank you very much Kap sa attender kag at the same time pag-welcome diri sa Bombo Radio. Bombo Cham, ginaimbitar naton diri ang mga kabombo naton lapit sa Rizal Palapala 2 nga magpadulong na diri, maghiyagaw nga magahulog sang ilang mga entries at the same time mag-intra sa mga pahampang sang Bombo Radio agud sila magdaugman sang papremyo Bombo Cham. Alright. Live diri sa bahin sa Rizal Palapala 2 ini siguro, si Jel, Bombo kwaon ko na lang balita mo, Jel. Para sa the number 1 and most trusted Bombo Angel? Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Sige, hatagan ta lang sa tiyempo nga makaplastar. Siguro si Bombo Angel Balikanta kay siya naman ma-report mo sunod sa aton sining topic. Dili may kantanan sa payag ni Vice Mayor Ganson nga handa siya sa gyapon ng magpadalagan bilang vice alcalde apisan nga independent candidate lang. Anyway, pero thank you so much sa liwat sa kay punong barangay Judy Navales dira sa may Rizal Palapala 2 no sa pag-akomodar dira sa Bombo News team no kay napilian ang Rizal Palapala 2 bilang labing una sining barangay para sa Buena Mano Salvo Year 18 promo nga dira hiwaton ang barangay activation or ang barangay draw nga ginatawag ti napulo sini ang mga daog sang tag-1,000 ka pesos no dira iya sa barangay draw kag may mga cash prizes pagid nga preparado na ihatag na lang sa kung sino ang magdaog sa aton sini iya nga mga pahampang dira katulad ng ilamang karon sang Video Okay Challenge no? So good luck sa mga kabombo naton dira sa may Rizal Palapala 2 sa mga kaiping sini nga kabarangayan nga malapit-lapit dira, pwede man kamo nga makapasakop dito kay base kamo man ang may tsansa no nga mangin madinalag-on kag makaangkon sang cash prize nga 1,000 ka pesos. Ara na si Bombo Angel Bombo Brennan, i-check ta no plastada naman ginaantisipar na nga daan ni Vice Mayor Jeffrey Ganson nga mangin independente na lang iya sa palabuton sini nga 2025 elections, Jel? Bombo Cham, sa gihapon nakahanda si Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon magpadalaga na bilang BC Alcalde at isarabi maglabot sa punto nga mangin independent ini sa Bombo Cham kag may matabo abi nga sudden breakup sa ila ni Mayor Jerry Treñas. Sa interview diri sang Bombo Radio, si Vice Mayor Jeffrey Ganzon iya ginpahayag
nga ti ang iya serbisyo publiko Bombotsyam sa gihapon bisan ano matabo magapadalagan ini siya anuman ang mga desisyon sang alkalde apisar abi nga isa subong nga daan Bombotsyam do okay maning lineup si Miss Raisa Treñas so si Mayor Jerry Treñas pag-ara naman si Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa mga pagkililipo nila sa mga kabombo naton. Sunod diri kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa gihapon nagapati ini siya sa maayo kag good chemistry nila sa tungwa nila abi ni Mayor Jerry Treñas kag di siya mismo bala Bombotsyam ginambal niya nga silent worker ini siya kag kung magbulig ini siya kuno matuod wala niya gina sa publiko Bombotsyam kag tiyang pamangkot diri ano ayhan ang mensahe niya sa mga taga-syudad sang Iloilo nga botohon siya liwat ang baliya. Tani maluoy man kuno ang mga taga-syudad diri Bombotsyam kay last term naman niya kag kung ang edad niya ang pag-istoryahan do wala man ini sang dapat kabalakan o kung wala sang dapat kabalakan ang mga taga-Iloilo City kay siya man mismo Bombotsyam mabaskog pa kag ara sa ila kuno nga lahi ang mga malam na nagakuan Bombotsyam ang history bala ang iya kuno Iloy malam na sa taliwan at the same time ang iba nga miyembro sang ila nga mga pamilya dugang padri sang natungdan kung siya mismo ang pag-ahatagan sang tsansa nga magwaragwag sang iya nga mga naimuan na when it comes abi para sa Iloilo City si ang kalabanan diri sa mga ginapanglawag niya development dira sa area sang Mandurriao kag kung siya kuno maghatag sang serbisyo niya wala ini siya naga-expect sa kung anuman nga balik sa iya Bombotsyam. Pamakian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa atong interview. Ilan na diretso. Ako yung naglagang ko voice man lang gani. Bisa magkwanta. Sang akong connection kag experience, no? Bisan mag-independent ka pa ba, handa ako magpatalagan sa gyapon. Yes, pero pati ko yakik tungod nga kami ni Jerry, no? Ang chemistry namon, yun doon nagka-intindihan na naman. Almost big may lang diferensya na namon, no? Siya nagka-Bartap Natser, number 11. Schoolmate kami sa review school. Sa mga although I didn't make it when I talked to but nakagame ako din slister mo ko sa early part ng law ko. Di pag eskwela ko sa UP, masteral naka-presidente mo ko sa UP. So hindi ka man mo yan. Nagkuha mo ko Doctor of Philosophy in Public Administration, major in good governance. So dula ko dapat ikaw basing independent ko. Depende na sa wheels ang Ginoo. Pero graduate ko yung theology. Theology that is study about God, soteriology study about salvation of man, ecclesiology study about doctrines and practices in the church kag Bible survey. Kag nagka-missionary ko before ko nagpolitiko, that's 4.5 years. Pag niskwila ko sa Bible leadership, kag bagulong ko kag-graduate ka sa March 2. Ada akong diploma. Graduate ko sa Spiritual Leadership Program, year 1, no? School of the Holy Spirit, the beautiful book. Ang Old Testament kag Rafa School of Prayer and Counseling. Sa March 2 lang ko nag-graduate. Balik ka 7 ko nga course. It's the will of God actually. The will of God ginaya. Amo na igadikta sa pamuluyo. Well, kag ako yung silent worker kuya mo. Talagang ang naubra ko yung si Lilo. Dola man nila naubra siguro. Galing, I'm not fan of publishing it. Kaya wala mo ko pang publish. Confident enough ka, Vice, nga this time magpadalagan kaliwat Vice Mayor, magadaog ka, sir? Maluoy siguro kay last term ko na. Kaya baskog puman ko, na-issuean nila guro ang edad ko. But my goodness, ang akong bloodline sa mother ko. Mother ko lang nadanlog na napatay early. Ang tanan niya nga utod, pinakanubo napatay, 95, 98, 106. Di ako guro ko mga mag-100, labas walang malapot ko. Pero bata pa ko yakat, layo ako na 100. Ako ikalang ko mag-serve siyang magbulig, I don't expect any return kaya I'm doing it for the Lord. At least it served my purpose na. Wala ko yung kakaisa. One thing lang i-assure ko sila, intact yung integrity ko. That's one thing I can assure them. Wala din involved sa kung ano ang issue nila. Wala, kung hindi mo na ma-avoid sa politika, may nag-issue na yung negative, Tila na yung diretso, pakita ko na nung cultural upbringing na nila. Kaya wala ko yung issue. Napangamuyuan ko pa na espiritu nila.
Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Ti kutob. Natural man na sa politika may mga ulo issue pero ti daw kung si Vice Mayor Jeffrey Ganzon pang pambalon ti do ay man saya na involve or nalakip sa mga dalagko gidi nga mga issue kagati kung may issue gin man sa iya ti ang nag-issue siya ginapangamuyuan niya na lang kuno Bombo Angel. Dala pa gani sa prayers Bombo Cham ti amoy na ang panindugan man sa Vice Alcalde biskan ano matabo Bombo Cham sa gihapon at least sa subong klaro ha bisan ano pa nga break up ang matabo sa gihapon napadalagan ini siya iya nga Vice Alcalde diri sa syudad sang Iloilo. Pero ti sa bahin ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon kung lantawon ko yang iya sining panabat do amo na ang pinakaulihi iyang paminsaron niya nga magbulagay sa ni Mayor Jerry Treñas kaya ang balya gani sila niya maayo kunong ila sini iyang ang working relationship ang ila sini nga chemistry ni Mayor Treñas. So kung si Vice Mayor Jeffrey Ganzon ang pambalon do hindi naguro sila iya magbulagay pero kung gid man sa gihapon, preparado siya nga magpapili sa pagka-vice mayor, bisan independent candidate pa siya. No? Kag, ang hambalya siya, maluoy na lang sila sa ako. Kay last term ko naman lang, Bombo Angel. Gani Bombo Cham tapos ginlawag niya pa ang bloodline nila bala nga magpamilya kuno nga ti kung ang edad niya ang ginakabalakan sa mga kabombo naton nga botante diri sa Iloilo City ti arama kuno sa dugo nila Bombo Cham nga ti do dugay man kuno ang pagserbisyo Bombo Cham. Why tama nakita nga nagaluya si Vice Mayor Jeffrey Ganzon na sa matter of fact do bataon nga gani ang iya sini iyang itsura Bombo Angel kung kita mag lantaw gani Bombo Cham do pagsikpag sa gihapon si Vice Mayor Jeffrey Ganzon mo ang mga nagapaminsar niya sang malain sa iya sinisig kaperyo mo na yang una sini iyang maintunses ang iya sining kabuhi kag ang iya sining ikayong lawas. Kunang kilala ko pa, ninyo ko blasagid ka bantay, kay why ko yung sweldo sa inyo para bantayan nyo ko? Jel? Amo gid Bombo Cham tikitaon man sa pangginawi kag Bombo Cham sa pagmatuod every time man gani nga nagabisita kita didto kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon all the time ara siya sa opisina tibo silingon capable pa siya sige pa ang iya pug opisina it means ti amo man ang iya nga ginapanghambal kumbaga he's walking sa mga ginapanghambal niya kag ang favorite line ko gini siya Bombo Cham ang palabra de honor pero miya ginambal. All right. Sige, thank you Jel. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Sa politics tanan posible, waay sang imposible. Pero ti bantayan ta sa gyapon kay layo pa man ang eleksyon, damo pa sang matabo sini pag plastar sang political landscape. Bisan subong political weather dala na mo. Sa aton sini nga mga kabumbo kung kaysati sa kalyado nagabot ang tsimpo nga daw tama ka init ang hindi kagwanta nagabiya. May ara man niya nga ti kung tingulan nagapangita sang makapayong sa iya kag makapasilong kag makahatag sang mainit sini iya nga sabaw parang ang iya sini nga sulok-sulok hindi man niya maghapdos. Tanan na lang kung istoryahan mo politika pwede ginaton iya mangot political landscape, political weather. Pero ang ginapanghawiran subong iya sang mga politiko, political interest. Sa aton sini nga mga kabombo. Oras 48 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Subong adlaw aton sini iya nga obserbar ang Earth Hour. Sa aton sini mga kabombo, ang gobyerno nagapanawagan diri nga
mag-upod kita sa pag-observe sa aton sini nga mga kabombo later no las 8:30 tubtob las 9:30 hindi magid silingon nga hindi magibot silingon nga tanan nga mga suga pamatyon tagida no ang mga suga lamang nga ti kung ara ikaw sa isa ka hulot abi 3 ka suga nagasiga di pwede man siguro nga isa lang na pasigaon ang 2 patyon no para lang iya sa pag-obserbar sang Earth Hour. Subong ang tema sang Earth Hour is switch off plastic pollution, switch on nature. Tigina-encourage diri ang pumuluyo ang publiko nga pamatyo na ila sini mga appliances, no? Kag i-bring down ang plastic pollution. Sa bahin karon sang probinsya sang Iloilo, may pagapatigayunon man sini iya nga programa, aktibidad dila sa may provincial capital. Ginatawag man sa karon sa Kapitolyo nga Ligom Dulom Earth Hour Year 2. I-check na bala si Bombolin si Badilin sa report. Please come in. Magapartisipar ka mag-aupod ang Iloilo Provincial Government Bombo Sam sa Earth Hour 2024 karon kung sa diin ululupod mano ang bahin sa probinsya sa Iloilo ang provincial government sa pag-lights off or pagpatay no sa mga suga. Diri sa may Iloilo Provincial Capital karon alas 8:30 sang gabi. Sa pagpakigangot naton diri kay Mamit Z. Peña Florida, ang Senior Environmental Specialist sa Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, iyaging pahayag nga ti may araya sang pagahiwaton nga event ang Iloilo Provincial Government nga ginatawag nga Ligom Dulom Year 2 pagpakigabahin sa probinsya sa Iloilo sa Earth Hour 2024. So ara no sa karon nga paghiwat sa sining event Bombot Sam ang Regional Director man sa Department of Environment and Natural Resources ang DENR-EMB Region 6 kag syempre aton dari nga SK President sa probinsya sa Iloilo si Honorable Sara Aldeguer Javier kag si Iloilo Governor Sir Defensor Jr. So no dari no kay Mitzi Peña Florida nga ti ikaduhanan ning tuig nga nagaupod ang Iloilo Provincial Government kagini every year during the same period ginaremind gid no ang tanan sang apisar nga ti isala ni ka oras nga abino nga pagpatay sa mga suga. So collective na ni siya nga tikang suno sa iya nga makahimo sang difference sa aton nga Mother Earth Bombot Sam sa aton diri nga palibot. So ang ining mission ang ining nasambit nga kahiwatan Bombot Sam so ni siya, kumbaga ito panawagan bala for cooperation sa tanan sa aton nga makahatag kita makahimo kita sa bisan gamay lang abi nga pamaagi bangod nga tidako na ina nga impact kung magtingob para sa aton yang palibot diri over the years actually Bombot Sam naga-embrace gid ang Filipinos kung sa tiyon kag tingin na kumemorar naton diri ang Earth Hour kay last 2019 sa aton madumduman ang Pilipinas diri moto ang naka-register sa 2019 sa pinakamataas nga energy savings from 1 hour nga energy switch off Bombot Sam. So subong dari ginalauman, subong nga tuig ma-surpass ina naton malapawan pag dinaabi sa bugos nga Pilipinas ang ining paglaom nga ini naghalin man sa Department of Energy nga tikabay pa nga every province kaangay sang Iloilo Provincial Iloilo province makaupod man ang iban man nga mga kaprobinsyahanan kag syudad diri sa aton sa Western Visayas. So gina-remind gid di mamitzi ang tanan ng every individual nga maghimo gid sa nilay nga tikang ang mangod nga ti syempre responsibilidad ini sa tagsa-tagsa nga ti bisan sa isa lang ka oras mapakita man nga ti nang naga-save kita sa aton nga energy diri sa palibot Bombot Sam. Kag syempre gina-promote gid diri gani no ang sustainable habits pinaagi sa pag-adapt sang eco-friendly practices pinaagi sa pag-switch off sang aton yatag sa mga suga. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Ma'am Mitzi Peña Florida. Celebrate nato ng Earth Hour. Bali ang province nag-organize man sang isa ka activity. So nag-start kita last year sang Ligom Dulom. Kumbaga province-wide ni siyang Ligom Dulom, gina-encourage naton ang tanan nga mag-switch off or mag-lights off sang ilang mga non-essential nga mga lights for an hour.
So 8:30 to 9:30 PM. So sa isa ka oras siguro nga ma-off ni nato ng aton nga mga wala man nato nagamit ng mga lights, dako na nang impact niya sa aton nga environment. Okay, sino yung mga mangin dinapit nato nga bisita, ma'am, kag mga participants sabi nga magaupod, ang mga empleyado lang gid sa provincial government, ma'am? Okay. So right now, no, nag-invite kita, nag-partner kita with the DNR Environmental Management Bureau. Karon si Director Pascua of the DNR EMB. So nagtap man kita with the SK, ang aton nga provincial SK President, si Honorable Javier, ara man siya karon, ang aton nga Red Cross. So si Sir Gilbert Valderrama ara man siya karon to join man sang aton nga activity, and maga-join man ang aton nga National Director of the Earth Hour Philippines, si Attorney Ibay, which is mas nag-send lang siya sang iyang video message. So amo ni siya karon ang aton nga mga dinapit this evening, and more or less more than 200 ka mga youth ang maga-join sa aton nga activity this evening. Okay, ano ka importante ni mga aton nga pag-upod sa Earth Hour nga ti apisar bala isa man lang ka oras sabi no nga magaligum-dulom anay kita. Ano ni siyang importansya, especially ang mahatag yung benepisyo sa Earth, ma'am? Okay. So for an hour siguro no nga naka-switch off ang aton nga lights, and kumbaga nagamuni-muni kita with the earth, with our environment. So it is a symbolic siya nga support sa aton nga earth. At least natagaan naton importansya. It is also one way man nga maka-raise kita awareness sa aton nga mga pumuluyo, even as an individual no about sa mga environmental issues. So for an hour, dako na ni ang impact niya, at least nga madula ni ang mga emission sa aton nga environment. So dako gid ang impact niya, dako gid ang mabulig nga sort of reflection sa kada isa sa aton. Okay, lastly ma'am, ang imo na lang nga pang-inganyo sa mga pumuluyo naton sa probinsya sang Iloilo nga updan man ang ining pag-obserba naton sang Earth Hour, kag ano oras ini, kag tubtob ano oras, ma'am? Okay. So sa tanan nga mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo, kay hindi lang ni siya sa province, no, whole world ini nag-celebrate sang Earth Hour nga 1 hour nga ma-switch off kita, ma-lights off kita for the planet Earth. So ginainganyo ko gid ang tanan nga mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo nga please join sang aton nga support sang sining ligum-dulom province-wide nga maga-off kita. Mag-start ang aton nga switching off by 8:30 PM to 9:30 PM. So dako na ni nga time. I know nga halos tanan kita siguro nagapahuway na sa sini nga time. So pwede man though sort of dalan na lang gihapon sa pagpahuway naton. Then isa lang ni siya ka oras nga mabulig naton nga maka-share kita sa aton nga environment. Nabatian Bobo Cham si Mitzi Peña Florida, ang Senior Environmental Specialist sa Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, Bombo Cham. So this is the second year na sa observance no sang Earth Hour sa bayan sa Iloilo Provincial Government. Kagati ini isa ka tikang ati maka-reflect kita for 1 hour bala. Bombot Sam nga ma-save nato ng aton planet nga gikan sa pollution kag iban pagig nga mga destructive no nga mga tikang kag ginahimo sa tawo. So pinaagi sini mahimo yan naton nga maka-spread man kita awareness kag ma-encourage tagid ang mga tawo nga makahimo manabi kag by switching off sa mga unessential lights kag sa mga sa ila tagsa ka mga household sa ila panimalay Bombot Sam amat-amat naton na inangati mapaintindi sa ila sa tanan kung paano nga ti maka-save sang power kag iban pa gid mga resources nga ti kun tanan no nagahimo sang ilang share dako gid nang mangin impact nagod nga tayo pakigaway ang mga environmental crisis dariya sa bilog nga kalibutan Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay sa imo sining follow-up report. Sa isa ka tuig kay isama lang ni ka oras. Updan naton ini para iya sa ikayo man sang aton sining kalibutan nga amo man lang ning aton sining ginanagaisanon nga ginaistaran. Tikon why kaya sang patugsiling dira kag magsagad ikaw ka buhat sang makahalalit sa imo sining palibot sa aton sining environment.
Ti way ka na yan nagaulikid sa masunod sini nga henerasyon or sa mga kabataan. Nga sa ila sini iya nga pag mutlak sa ila sini nga mga mata diri sa ibabaw sa nga kalibutan, way na sila sa may makita nga mga dunang banggad bangod man sa pagpatumbaya sa mga nauna sini nga henerasyon. So para nga mayara pa sang makabig naton iya nga aton sini nga ipamana balas Tagalog pa, no? Ipanubli sa mga masunod sini nga henerasyon ti dapat naman tipigan ang aton sini nga palibot. Ingagawon ko lang balita ni Bombo Sol Binyas kay sa Domingo, Palm Sunday, Domingo de Ramos. Ti damo gini ang nagabakal sang palma, ang iban sini nagahimo sang palma, pero bisan ang palma subong nagtaas ang presyo. Kasi makibot ba lang mga kultura naton diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, sa probinsya man sa Iloilo, araw pa nga palma lang do mahal gidaw. Tido ay naman sang barato subong, hindi bala Bombo Sol sa report. Please come in. Exactly, Bombo Cham, no? Amo na gani sang nagsikyar kita diri sang mga nagabalaligya sang Ramos diri sa may syudad sang Iloilo, nagpataas naman sila sang ilang mga presyo sa diin in relation man ini, no, sa selebrasyon sa buwas nga adlaw nga Palm Sunday. Kag may mga nagkalain-lain ini nga mga design, may ara nga ulang-ulang, may karis, may dahon-dahon, may pispis, may cross, may manog-manog. Kag at the same time, may pila pagid ka mga bag-o kita di nga design nga nakita, ngati may mga set kag may mga color ang pila diri ka mga Ramos Pombocham, ngati naga-range ang isa sini tag 2 pesos to 3 pesos. Kag ang may mga set man diri nga 25 to 30 pesos. So usong mag-interview kita dire kay Sir Jerry Catalbas, isa ka nagabaligya diri ka mga palma, mga Ramos bala sa bahin sang syudad sang Iloilo, ngati suno sa iya nagpataas sila sa presyo sa mga rason man nga nagabakal na kuno sila sang sining palma o kung sining lukay bala, and at the same time aside abi sa ginabakal nila, ginapasaka pa nila. So sila ina ka mga ginapangbayda nila mga services abi, rason nga nagpasaka sila halin sa tagsalapi abi sang una tag piso, subong yara na sa 3 pesos kag ang bugkos or kada set sini abi sa tagpulo kani kabilog tag 30 pesos na. Kag ang iban di gani kuno mayara sa 3-4 ng gani kabilog, so naga-range ini sa 25 pesos depende abi sa mga design kag sa ila diri iyang bahin. Suno kay Sir Jerry nga malapit 2,000 ang ila na ubra, subong lang bali hali mga isa na ni kasimana nga na ubra nila halin abi sang Lunes, tubtob subong nga ti ginapang tan-aw niya gani nga posible magkulang pa ini kay in demand gani sa especially sa buwas nga adlaw kay diri sila subong sa bahin sang Isnart nagaplastar, so masalin ini sila diri sa may bahin sang Mandurriao. Ngati amo nang isa sa mga ginapang tan-aw niya nga maubos gid o makulang ining ginobra nila nga malapit 2,000 kabilog. Kag ati amo na, no, ang iban gani ni mga suki naman diri nga ginapananaw niya amo na ning ay maubos gid sang iya mga balaligyaon was, and at the same time amo man sa subong gid, no, kati ginakatuan na ini siya. Kag amo na Bombocham ang plastada sang ila diri nga mga baligya nagpataas ini sila bangod sa amo na nga mga rason nga ginplastar sang gina, no. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Sir Jerry Catalbas. Ma'am? Bali subong lang gid. Oo, subong lang nga aga. Okay, tapos mga pila na kabilog ang naobra nyo? Damo-damo naman na mga lapit naman 2,000 kabilog. Bali kang saan nyo ni ginuumpisahan, sir? Lunes pa, ma'am. Lunes. 1 week. Bali umpisa subong hasta saan na di ka mo maplastar kag sa din gani ka magaplastar? Ang subong diri lang na siya po sa buwas sa ilo kami sa simbahan. Mandurriao kami, ma'am. Sa Mandurriao. Tagpila subong, sir, ang baligyanay di? Tag 3 ang per pieces. Per pieces? Oo. Okay. Sang una, sir, tagpila daya? Asang una, pila lang naman, ma'am. Tag salapi, piso. Oo. Nga subong, sir, nga doon nagtaas, sir. Kaya ang lukay subong magi na bakal na namon, tapos masuwal pa kami masaka. Tagpila bakal yung kalukay? Tag kuang nga daan, tag siya ng gatos, tag piso suguan niya. Amo na bligya namon tag 3. Kamusta subong, sir, kung ang nagabakal, bulyada sa nagabakal? Okay, may mga suki, mga mele nga kada tuig may kakuha sa amon ginagamit sa simbahan. Gina-arrange sa mga karo nila Santos. Amo na ginakuan nila ti kada tuig may kasuki sa amon ti bago lang kami kuan ganito, duwa pa lang ka persona. Okay. Bali halin sa Sol?
Yes, Bombo Cham, nabatian nila ang kabahin sa payag ni Sir Jerry Catalba. So, manang pila ka mga plastada man subong sa mga nagabaligya diri ka Ramos o Conpalma, diri sa may syudad sang Iloilo nga tinagpataas so sila sang mga presyo. Alright. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Sol Binya sa imong siningang follow-up report. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manaynay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupo ng Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung
malapit man lang imong kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin maeksperiensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon gid sa itanan mga kabombo. Happy Saturday, happy weekend. Kamusta na ang mga buhay-buhay natin? Ano na ang mga plano ta? Kay ti manog Holy Week na. Next week, Semana Santa. Din ayhan ka mo makalabot. Dapat ha, nga nagapamalandong gid kita wherever it is. Nga inyo nga malabutan. But anyway, sa sining nga hapon, we're so happy. Arin din atin nga winner si Bess ang 4th District. Siyempre, mag-interview kita sa iya sa diligid lamang madugay. And sa aton dira nga mga KLP lovers, kag mga contributors nga nag-contribute sa ilang stories diri sa KLP, kag nabasa naton sa sining nga semana. Bantay gid kamo because isa sa inyo ang aton nga pagalawagon bilang aton nga winner. Best story for the week sa sining, of course, sa sining nga semana kay for the week gani. Anyway, magadaog sang 1,000 pesos nga cash, the same price nga pagabatunon man sa dili madugay ni Bess ang 4th District. Last star na kita dira and join us this afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Kagang inyo nga mga istorya dira, ti manong Semana Santa na kita remind naman ako sa inyo dira ha. Stories about forgiveness, renewal, pagbago, giving another chance, sharing the goodness of God, and sharing God's love. Amo na ha. Nga klase sa mga istorya. Nga naagyan nyo gid, may mga healing, may mga miracles, kamo nga naagyan dira, share your stories para nga mag-enjoy kita samtang nga nag-reflect, nagapamalandong sa Semana Santa. So, we're going to read those kind of stories next week. Ari na ito nga bahanon para sa inyo as I welcome you all. This is from Albert Aculado. I need your love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memory
memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. More than the love that you can give me, I also need your stories para pang Kwaresma, ha? So, hulaton ko gid. Again, email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you send your stories sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hello again and welcome everyone. Ara nakamuda, very comfortable na, because welcome na natin diri ang aton nga winner diri sa studio. Si Bess sa 4th District, isa ka XOFW. Good afternoon, gid sa imo, Bess. Wait lang. Lipat ko. Good afternoon, take 2. Good afternoon sa imo, Bess. Good afternoon man, Tita Regine. Alright. Pila ikaw katuig, ginaka-obra abroad? 4 years, Tita. Way ka na nagbalik-balik? Hindi na ako pagpasugta ni Mister. Ay, kaya nabihag ka na ni Mister. Gani. Anyway, sige. Ano na ka makalawig nga married ni Mr. JC, ang imo nga husband? 15 years na, Tita. Malawig na. Oo. Since 2009, kaya nag-civil wedding kami sang 2009, February 18. Tapos, ang church wedding namon sang December 25, 2017. So, ano ang anniversary ang inyo gina-celebrate? Gawagid? Ang February 18 lang, Tita. Kaya ang iya birthday, February 14. Ang February 18, sa di na gani? Sa civil or sa church? Ang sa civil na lang, Tita. I see. Kung mag-church na yabi nga anniversary. Kay anniversary, ang Christmas man na. Tapos ang piyesta na sa sa barangay nila, Anday Ugangan.
Okay, so sabay na lang. Sabay na lang. 15 years na married. Kumusta so far ang inyong married life? Sadya man, tita. Ano kasadya, ina? Makaraos man sa adlaw-adlaw nga tanan. Okay. Surihay kami bisang inyong love story ni Mr. GC. Paano ka mo nagkilalahay? Nagkilalay kami ni Mr. GC sang second year kami, tita. Schoolmates? Classmates? Classmate kami sang second year high school. So, high school? Oo. Oh, wow. Pero, pares ang kilala ko. Sige. Mag-classmate, tapos gasunluganay lang kami nasang una. Hasta nga nag-third year kami, classmate man kami nagyapon, pero tama gid siya ka, tita? Ka ano? Kasunlugero. Abi ko tama ka, uli baron. Ano ni personalidad ni Mr. GC, how? May pagka-joker nga, ang daw, okay man tita, lang siya, hipuson. Aha. And I heard, upod mo siya din, no? Pero may katuan Nakuya siya. siya magkadto di tita sa babaw. Ay, sayang. Tani nakita pa naton diri si Mr. GC. Kindrap niya lang ko da sa babaw, sa dalom. Sige. So, ano nga mga pagpanunlog ni ginimo niya sa imo? One time, tita, ang ginasunlog ko sa classmate namon, tapos wala man ko gapanapa kay nang bata-bata pa bala, tita. Ginpangitaan niya paagi nga ilak ang kwarto kay ara kami sa sulod kay wala ko kabalo nga may plano gali siya nga ilak ang kwarto ginasunlog niya ko sa kaklase namon nga si Mr. D. Tapos ginlakan niya to sa sagwa ang kwarto, tapos pinulpog ko man nga siling ko sa iya, buksan mo na. Duwa lang kamo to ni Mr. D sa sulod. Oo, tita. Tapos kinadlaw sila sa sagwa. Oh, gali. Halina, butaw kay mga bata-bata pa. Second year, hindi mo siya crush? Hindi man ka-crush? Hindi man, tita. Kay magkabarkada nga nagasinunluganay. Tapos may miga na siya, tita. Ikaw may nobyo man? Wala, tita. Wala pa ko na nobyo. Kay second year, siya first year, may ara na siya nga crush-crush, pero hindi pa kami to kilalahay. Sa second year na lang na, nga may friend kami nga holder kagi nagahatag sang iya love letter to sa iya nga crush So muna, love letter pa yan, no? Wala to cellphone, wala pa to no? cellphone. So may may bridge, may go ang between. sininisan nga ato man subong sa Singapore amo na ang iyang manugtao. So wala ka gid sa hinagap mo yang ati sa ulihi gali ka mga duwa. Wala gid, tita. Tapos kinabato mo pa niya na isang chinela si Mr. Oo, GC. tita, kay gapang garden kami, tapos nagakanta-kanta na siya. Daw gaka-insulto ka bala. Yaman? Kay kanta-kantahan kanya, tapos nagapanunlog. Kay bata-bata pa, parang hampang-hampang lang bala, tita. Di ayhan nga amo to nga tiyempo type ka na ni Mr. GC, ginapaagi lang sa mga pagpanunlog. Wala man, tita, kay after sang girlfriend niya nga to nga isa, nagbrikanay sila, tapos may ara naman isa nga ang bilis, ha? Oo, tita. So, wala siya sang crush sa imo, wala ka man crush sa iya. Wala man, type tita. Type mo siya, amo to nga time, hindi? Wala pa, tita, wala. pa. Siya type ya ka? Wala man siya nag-ako, tita, ulihin naman lang. So, second year, wala pa? Wala pa, tita. Wala, labot sa isa kag-isa, pero ginasunlog yan na ka. Oo, tita. Trip-tripan niya lang kaya guro, no? Oo, daw natripan na lang din ko nga sunlugon. And then, sa graduation nyo, ano nang ginimo ni Mr. GC sa imo? Doon ginagad ka to nga Oo, magpa-picture ginagad ka mo? ko, tita, nga mapapicture para souvenir daw. Nagsugot man ko kay upod man namon mga friends mo. Ikaw lang of all people, ang ginahagad dyan, ang makipag-picture? Isa ko man kamiga, tita. I see. Yung picture nga na, ara pa na sa sumo? Oo, ara pa, tita. Sino tago? Ikaw o siya? Ato sa akon, ginhatag niya. So, na-keep niya? Oo, tita. Na-keep niya. So may something na siya guro sa imo to. Galing kay, why lang siya kapabatsyag? Kaya ginadala-dalay lang guro sa sunlog-sunlog. Istoryahan niyo man na? Oo, tita, kung magsunluganay kami nga ara sa iya, Teno ko no? Gakadlaw-kadlaw lang siya, tita, I see. Sang nagliway na kamo ni Mr. GC after high school? Paano?
Kay ikaw nagdalain ka ng lugar? Si Mr. GC, nagpabilin lang di? Oo, dire lang siya sa city nag-school tita. Ti kay ako ay pigado kami tapos ano ko sang tiya ko sa Batangas nga dito mag-eskwela. Ang support sa akon ang akon nga magurang nga lalaki. Do kalayo sa imo nga naapo ka, no? So dito ka nag-eskwela, college? Oo, 2-year course tita. I see. Si GC, Mr. GC. Nag 2-year course man siya dire sa isa ka university sa city tita. And then after pila ka years kag nagkita ay ka maliwat ni Mr. GC. Manog 3 years kag magkita ay kami liwat tita. Okay. Tapos ang piyesta na to sa amon barangay pero wala sila nagkadto sa amon piyesta. Nagkadto sila tapos na ang piyesta. So after fiesta. Kasi may bilin pa to yung lechon. Nga inugpaksiw nga lechon. Siling sang magulang kung nano na imo mga bisita kay tapos na fiesta mo na sila nag-abot. As in, pagka next day na or pila ka days after na? Ang pagkasunod adlaw lang tita. Ti may bilin pa man. May bilin mama. Tinanga mo na sila yung nga daw nagatutuha. Ti kay wala sila kabalo nga nakapauli na ako. So wala sila idea nga ka na. Oo tita. Ti anong punto nila? Malagaw-lagaw lang to tani? Oo, malagaw lang sila. Pay nagsugid sila ang isa man namon ka friend nga nagpauli ako mo. Ti amo to nga nagkadto sila sa balay. Ano na sino na mga upod niya? Ang isa daman ka neighbor tita nga amiga ko man. Okay. So kumusta ang liwat ninyo nga pagkita ay? Ang katingalan tita kay permi na siya nagakadto sa balay. Sabi ko sa iyo. Tapos ang gapanghagad nga malagaw tapos kung bakante daw hambal ko ma-apply ko obra diri sa city. Ano naman ko nga kung sa diin ko ma-apply ginahambalan niya ko kung sa diin ang may hiring. That time single siya, meaning not in a relationship? Oo tita. Ikaw? Amo man tita. Okay. So ano mga naobserbahan mo sa iya? Ti kay permiya ko ginahagad nga mamahaw kami. Gaupod ka man? Gaupod man ko tita kay ti para nga daw man ako nga buot ay ti since high school friend man kami nga duwa mo. So paano nangin ka mo? Ang after pila ka years nga na siya tita nagitapat na siya. Anong klawig pangalihag niya? Kaginsabat mo siya? Mga 2 to 4 months yata, tita. Kalawig-lawig. Kumusta? So, kumusta? Saan ka muna? Saan kami na, tita, permi na siya nagakadto sa akong boarding house Sa city? Oo, siya sa lakas lang, tita. So, sa city ka, siya sa city naman? Oo, nag-board naman siya sa Haro. I see. And is it true sa nag-ubra ka na? Isa lang ka mo ka-department sa naging ex ni Mr. GC? Oo, tita. ang naging ex niya na amiga ko man siya, tita, sa high school mo. Okay. So, schoolmate man? Tiging kadtuan niya ko sa ako nga area, kagin pamangkot nga kung kami gidman ni Mr. GC. Bakit? Para ma-sure naman tita kung matuod gid man pero wala na sila. Wala na sila tita. Kay may boyfriend naman ang friend kong. So they parted as friends or kontrahanay? Friends naman sila tita. Kay one time nagkadto si Mr. GC sa akon, ginhambalan ko siya nga makadto to sa area sang friend ko na. Nag-istoryahanay man to sila okay lang no? Okay lang tita. Nag-ulop danay man kami sang pag-reunion sa high school. Sadya na. Tapos tingin mo kanya-kanya ng love life, di ba? Oo, tita. So nga nag-decide ka nga mag-work abroad, kiti ari di mo boyfriend. Kay para sa akong tita, para nga matagaan man siya chance nga iya nga mga handom sa kabuhi iya Kay kung mag-upod lang kami pero hindi mo na malikawan nga basi mapaagain yung pag-asawahay bala. Ganon nga do ka romantiko, Mr. Romantiko with si Mr. GC, do ka kululbaan. Oo, tita, kay basta mga bata-bata pa balaan damo man ko binabasahan sa pocketbook tita mo. Agali. Pila ka karton nga pocketbook tong ginapangbasa mo. Bato-bato lang man. Okay, so naglayuay ka mo nga duha, nag-work ikaw sa abroad, diri si Mr. GC nga nabilin.
rin. And then you said, no, may usapan ka mo nga dapat maka-reach ka mo sa age nga ano to, 28? Oo, mag-28 kami, tita. 28. So, pila edad mo sa naglakat ka sa abroad? 23 yata, tita. 5 years ang hulaton. Nagsugot man siya nga mahulat siya 5 years. Oo, tita, kay ay man siya choice mo, ay ti gusto ko man makabulig sa akon nga pamilya, tapos ginapa-eskwela ko pa ako manghod. So siya nakagraduate man siya sa iyang kurso? Oo, 2-year course, tita, nakagraduate din, nagkuha pagid siya sa 4-year course, another 4-year course. Oh, that's nice, that's nice. Di paano sa naglayuay na kamo? Paano nyo na-survive ang LDR? Budlay man, tita, kay kung nagatawag ko sa iya, kung nga wala man ko inugtawag kay tama kay strikta akon nga ama. Pero okay lang man kay akon nga mga alaga bala nga bata ni sir sa una nga asawa nga Koreana. Ginatagaan nila ko na ang coin bala, tita, para ihulog-hulog sa pipon. Mga understanding, no? Oo, kag magsiling nga tawag ka na to sa imo boyfriend. Kay aware sila. Aware sila, tita. Kay ang mga sulat ni Mr. GC, ginabasa na sa alaga ko nga babae, bisan hindi siya kaintindi. Ganon. Anong imo nga mga alaga? Chinese? Oo, tita. Pero mayo man, no? Supportive sila sa imo, ano? Ang ama ko lang. Share mo man sa ila. Oo, tita. Okay. So, pinakatuwing mo pag-ubra sa abroad, straight ni siya? Ang 2 years, tita, after that, nagpuli ko, nagbakasyon, tapos nagbalik naman. Isa ka ama. So, duha ka ko kontrata? Oo, duha ka kontrata, tita. Siyempre, kung LDR, hindi na yan ma-avoid, no? May mga trials, may mga misunderstandings. Paano yun na ginahandle? Paano ka mo mag-away? Ngalayuay? Wala man gid, tita, kay ano man mo nagatuon pa man siya daw siling ko sa ila i-focus na lang ang iya nga sa pagtuon niya, tapos ako naman sa obra ko na-homesick man, tita, kaso lang ang bata pag-abot ko to 14 months pa lang siya nga lalaki. Daw hindi ka man kabatyag homesick kay mapinalanggaon man ang bata. Ay, that's very good. So, hindi ka mo ang type nga grabe magbantay sa isa kang isa. Pag nag-text nga wala dayon ka sa bat, away na. Pag nag-call nga wala lang na sa bat, away na. Hindi, tita, kay limit man ako makagamit sang telepono, kay ang akon nga ama kinanglan i-focus ko gid akon attention sa akon nga alaga. Di mayo man no? Kag nahangpan naman, sa una pa lang nahangpan naman nga amuda hindi ako pwede ka tawag kapag gusto tawag sa iya. So that means may maturity na kamo yan sa pag-handle sa inyong relationship, and then siguro you're both secured sa isa kag isa. Oo, tita. So pila ka tuig inyong relationship kag nagpakasal ka mo? 5 years, tita. So pagpuli mo naghagad na siya dayon yung magpakasal na kamo? Oo, tita, kay hindi na siya gusto nga mabalik ako, pero tani gusto ko patuya magbalik. Paano kaniya nga napunggan? Kay nagbusong na ko, tita. Okay. So, ang dalit ni Mr. GC, nagdulot gid. Sa una mo, itong hambal mo, malagyo ka na isaya. Kaya daw ka delikado ka gid, no? Tinagliyo ay ka mo, pagbalik, di ba? Ay ka nagid ka palagyo sa iya. Wala, nagid, so, tita. ang una nga nagpakasal ka mo sa West, sa West. Pila itong mga edad nyo sa napakasal ka mo? 28 na, tita. Nalabot yung inyong goal, ha? So, siya settled naman, as in may trabaho tita. na? Oo. Okay. Ano na namiyan mo kay Mr. GC? Kay mahinampanon siya, tita. Kag ang daw ara naman sa iya tanan, wala man siya bisyo. Wow. Tapos halos tanan nga obra mapaumaman o kun tita, kaya niya man nga obrahon. Ay, wow, sana all. Tita. Swerte. Okay. Ano na namian niya sa imo ko, no? Siling niya mabuot ko no ako, kaso lang may pagkamaldita man kung kisa. Buot, may pagkamaldita gamay. Okay, kung sa mga lalaki pa. Maginoo pero medyo bastos. So pinakabilog ngayon yung bata sa napakasal ka mo sa church.
Duwa na to, tita, eh. Hindi gid man mabilis si Mr. GC, no? Oo. So, in a span of how many years na? Ano na ang age gap sa mga kabataan nga ina? 1 year and manog 2 years, tita. Ang gap nila kay grade 9 na subong ang babae, tapos grade 7 ang lalaki. Bugin paspasan gid ni Mr. GC, ha? So, kamusta man ang inyong pag-upod kapag pangabuhi? Okay man, tita, makaraos man sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung magsunluganay, kamo ka ginabalikan nyo ang inyong nga mga memories, ano ang mahambal ninyo sa inyong nga nadangtan nga duha? Kaya gusto, kumbaga, like, waay ka mo, may hunch ka mo nga, ay, pasi, kamigid man nga duha, no? Ang magdayunay sa ulihi, or do wala, gid sa hinagap ninyo sa una, itong mga second year ka mo. Wala man, tita, sa subong, gasunluganay kami, insat nga, sang una kung ginhimo bi nga mga luyag o kung ano, kung kami ay hanang nagdayunay, hindi kagi kapakot sang swerte, tita. Gani, no? Kung balaan ta lang, ay, amo na siya galing akon nga mangin swerte, amo na siya galing akon nga madayunan, ba, kung tani, no? Temprano pa lang. Ginami-nami, tanaton nga relationship sa iyo. Gani, tita. So, subong, nagtrabaho si Mr. GC. Oo, tita, ara sa private. Okay. So, empleyado, and then regular na. Oo, tita. Kumusta siya bilang husband? Responsable man, tita, kag mapinalanggaon sa mga bata. Bilang amay? Oo, Kumusta bilang man amay. siya? Ang supportive gid, tita, kag way niya ginapabayan amon mga bata. Pati man ang bilog naman nga pamilya, eh. Basta may ara lang siya, tita, maaluan. Kumusta yung relasyon niya sa imo nga mga ginikanan? Baling ugangan niya, kumusta sila? Mayagid, tita, ara sila gapamati. Gapamati sila. So, nakuha gigali ni Mr. GC ang buot sa imo nga mga ginikanan? Love man siya sa mga ginikanan Oo, mo? tita. Okay. Kumusta sa mga dalagan sa inyo nga pagpangabuhi? Ayos lang man, tita, kay ti gaobra man siya, tapos ang mga bata eskwela man. So, balik iti, way ka na to nagbalik. So, ano na lang imo ginhimo? Ara sa balay, tita, ga-preparar sa gila mga galamiton, kag paninlo, panglabada. In short, tagala. Oo. Tagalaba, tagaplancha, tagaluto. Tanan nga obra sa sulod sang balay, tita. Happy ka man? Oo, tita. Do you have any regrets nga gipatulan mo si Mr. GC? Wala man, tita, kay ti kay sa swerte mo. Aha. May mga worst nga mga moments nga nag-inaway ka mo, way sa pakay, way pakialamay. May mga amo man mo nga ginaagyan? Light lang, tita, kay ti hindi man tanan gid mo perfect nga may ara man kun kisa nga way ka mo gaintindihan ay, pero madali lang, tita, nga isitol kay siya mismong nagasiling nga hindi magtulog kung hindi maayos ang problema mo. Wow, kanami, no? Dapat i-fix gid ang problema before ka mo magtulog. So, kung magtulog ka mo, gaatubangay ka mo, kung talikdanay? Gaatubangay man, tita, kung kisa masakit ko ang likod niya, matalikod siya. Nagabutang mga kamusang ulunan in between? Wala, tita. Okay. Kami isa kita anay kagin interview diri, no? Gani si Manong dito. Suya ang iya nga wife pambutangan sa ulunan in between. Kaya ano ko, no? Hindi ka naluyag. Iping mo ko. Kung magtalikod dyan, ginatalikdan mo ko. But anyway, mga relasyon sa mga mag-asawa, no? Iba-ibang level. Oo, tita. I would like to know ng inyong sikreto, kung paano nyo na-maintain ang inyong good marriage, kag inyong relationship bilang mag-asawa. You would answer me that sa ating pagpanumbalik. So, just stay there. Kagamuman mga kabombo, gina-interview natin din ang ating winner sa mga mag-asawa dira. Damong ikita makuha. Nagikan sa kay Best sa 4th District. Panumbalikan natin siya pagkatapos lang gid sa pila kami importante nga mga pahibalo.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sa Ladies and gentlemen, we commemorate once again Earth Hour. Let us highlight the crucial role of energy efficiency in addressing climate change, not only to preserve the environment, but also to foster a robust and adaptive nation for the new Philippines that we envision. Join us in the You Have the Power campaign as we take steps towards energy security and sustainable systems. And let's make this Earth Hour count towards a greener future. This is a public service announcement from the Department of Energy, the Presidential Communications Office, and Bombo Radio Iloilo. Sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise. Kita, diri sa kahapon lamang program, mga kabombo, it is now 2:48 in the afternoon. Balikan taman diri ang aton nga winner, si Bess, ang 4th District. So Bess, I was asking you kagina, ano ang inyong sikreto kung paano inyo nga na-maintain ang inyong nga good marriage kag relationship bilang mag-asawa? Happily married gid man ka mo, hindi bala? Okay, go. Ang tita, ano lang, respeto kag pagpalangga sa isa kag isa. Aha. Amo lang gid na ang sikreto? Amo lang man na amon nga ginaobra tita, kag kung may problema ti atubangon lang, hindi lang pagipalagyuhan nga hindi na magsapakanay. Sa imo nga pag-share diri sa aton sa pagsulat mo sang ini nga istorya, you said nga para sa imo kag para sa whole family ninyo, superman ining imo nga husband. Ti kay bisan ka po siya tita kag tuyo kung may may kaladtuan kag kung may kinahanglan nga ubrahon ginaubraya gid na. So typically mapisan gid man niya gali ang imo nga husband. Oo, tita. Okay. So hindi man siya ang type nga maimon, mautiba-ba. Sinong mautiba-ba sa inyo nga duwa? Ako kung kisa tita kay ti sa aga magpreparar ka bala mga gamit kagi nila. Oo. Kay kung hindi ka man magwakal, ang duha ka bata daw sa way lang wala nang gadali wala tita. Normal man lang na. So ang mga bata ang ginawakalan. At least hindi si Mister. Si Mister good lang na sa tita. Kung kisa siya naman ang gapreparar Kung wakalan mo si Mister, ano iyang ginahimo? Lang man siya tita kung ano ang ulubrahon dyan mayad gani kay wala man siya gawa pili ubra kung makita yan na gapanilhig man na siya nagapanin kung ano lang dati tita nga ka man siling nga nahidlaw ka nga mag-work naman magbalik sa abroad ani tita kaya waay kami binlan sang amon nga mga bata. Pila na edad sa mga kabataan sa mo? Ang isa 15 years old, ang isa 13. Mga teenagers na. Oo. Pero sang ginhint mo na kay Mr. GC, sugot naman siya.
Hindi siya tita. Okay. Pahuway ka sa banga. Oo, kay Budlay ko bayaan ang teenager nga mga bata. Kung sa bagay. I'm sure nag-enjoy ka sa iyong mga role bilang wife and mother. Okay man tita, pero sa kamahalon sa mga balaklon subong daw hindi mo man nga budgeted man tita eh. So how you wish nga ti ikaw may extra income ka para nga mas makabulig ka, doon mo na? Oo, dani tita. Kung diri ka lang di maobra. Kung kisa tita nagahimo kami pulburon o kung ara man ang gali. Ara man ang gali. May Oo, income tita. generating project ka ba? Kaysa mga photo man, kung may mga order lang da tita. Oo, kung anong imo nga skills, kung anong imo nga passion, i-hone mo pagid para nga mangin panghanap buhay mo na. O, di ba? Oo, tita. Okay. So, ano nga inspirasyon ang pwede mo nga mabilin sa aton nga mga tagpalamati man, especially sa mga mag-asawa, para nga mangin masulhay man, kag para nga mangin harmonious, smooth, kag makayanan ang tanan nga mga blows nga ma-encounter kung ikaw isa ka married person. Ang sa amon ni Mr. GC tita, ang siling namon nga relasyon parang LRT. Wow. May love, trust, and respect sa isa kag isa. Ay, wow! Amo lang na tita. Sus! Liwat. LRT as in? Love, trust, and I love, respect, and trust tita. So you take away one, hindi na siya LRT. Kag do feeling mo, hindi na kompleto. Kag do hindi, do sablay na. Do hindi na mangin smooth ang inyong relationship. So, amo naging inyong sikreto. Permi ka mo, nagsakay sa LRT. Hindi ka so modernized. Kista tita, nagasakay man kami sa modernized. Pero ang inyong nga sikreto is LRT gidya dapat, no? Mas choice mo yung LRT. Okay, sige. May sangkaterba ka kuno da nga bit-bit nga mga talamyawon. Dumala mo ito ang ipanghambalan mo nga interviewon ta ikaw diri Subon. Wala matita. Okay. Hambalan mo sila itong mga friends mo ha. Nga sila mo, join man bala ka mo, padala man ka mo sa story ninyo. Kay basi ka mo man ang mapilian para nga magdaog. Sige tita. Sige. Nagasugat dulong ka pa sa mga kabataan? Okay. Wala na tita, kay ginadrop lang sila ni Mr. kung aga sa ilas. Pero naagyan mo man na nga sang gagmay pa from sang daycare, elementary ikaw sila gid. tita. Gani man, no? Doon mo na isubo ang trend, no? Sang una Gani. kita, sang time na. Doon na pabayaan mo lang kita. Kanto ka mo to sa eskwelahan. Lakat lang. Mo lang. Lakat lang. Sadya pa. Subong mo, hindi mo mabayaan ang bata. Hindi na tita. Gani. Times have changed. Anyway, sige, go ahead sa iyong mga greetings. Sa tanan gali da nga taga Dingli nga nagapalamati, maayong hapon lang sa inyo sa Barutak Nuevo gali sa mga Gustilo family, sa Dingli ang mga Dalipi family, Sumido of family, Energis family, kag sa Singapore gali sa akon yan nga best friend nga si Les. Ang imo ko no story di palambot na di kay Tita Regine. Kay gusto niya man mag-share tita. Sige, sige. Nini I-email Sandra. niya lang. Kag sa akon nga mga aunties da kay Ning Alma, sa akon nga mga second cousins da sa Singapore. Sa tanan nga taga Dingli lang tita. Hindi lang magsunggod ang wala na kay lakip na kamuda sa apelyido. So, paano mo na-insert ang pagsulat para din sa KLP? This is not just your first time, di ba? Third time na ni tita. So, paano mo na-insert? Pagtapos ko pang laba, tita, kung udto tapos panyaga, tita. I see. Kaya ga-prepare gid mamati. So, in short, kung gustohon, may paraan, no? Kaya nga, tita. Mahimo, gid. Tidamo ka pa to? May isang tamba ka pa to nga mga... Pag naman, tita. Next time naman, tita. Sige, ako may tiyempo naman, no? After tita. panglaba naman. Sige, and then spread the word. Spread the good news. Anong feeling mo? Ngati, ari ka di subong, and then, because ng story nga share mo, na-interview ko ikaw, kag may makuha ka pa nga 1,000 pesos. Salamat gid tita sa chance nga makasaka ko di sa inyo nga station, tita. Kag sa tanan gali nga nagapalamati dyan, kung gusto nyo man mag-share sang inyo nga mga story da, pwede nyo man i-email kag ipadala dir kay Tita Regina. Paano ka nagpadala? Through email, tita. Sige, be.
itudloy sila? Magsulat lang kamo sang inyong nga story sa kag isend sa email address Bombo Radio. Nga Bombo _ at Bombo Iloilo. at Iloilo. liwat. Bombo _ Iloilo. Bombo _ Iloilo at bomboradio.info. .info. Ayun, sa uluhon mo na, ha? Kasi Oo, magdaw ka tita. next time, dapat sa ulo mo na by that time. Anyway, thank you so much, Gid, sa imo. It's nice having you here. And I can really see, I can really feel that you're a happy wife. Happy life, happy wife. Okay. So, congratulations. Magasaka din ang aton in charge sa pag-release ng imong prize. Madamo gid nga salamat. Good luck gid sa inyong marriage and always keep it a happy marriage. Thank you, Tita Regine. Salamat and God bless you. Ang aton nga winner, si Bess, ang 4th District. And of course, after sa ato pag-interview kay Bess, ang ato naman nga magpasalamat sa inyo tanan-tanan sa mga istorya nga inyo gina-share diri sa kahapon lamang program. And isa na naman sa inyo, ang aton nga makaatubang sa masunod nga Sabado, not this Saturday because temporarily off-air kita sa aton nga pagpamalandong. So it's gonna be next Saturday ang pag-interview ko. So winner nga ini nga aton nga pagalawagon to win 1,000 pesos in cash. And pasalamat gid ako sa inyo tanan-tanan for making our afternoon very entertaining and very alive and kadamo sa mga gina-contribute ninyo diri nga nakapbuli gid sa aton tanan-tanan. So salamat gid. Isa sa inyo ang aton naman nga lucky winner para sa sininga semana and to be interviewed not this Saturday but next Saturday. Wait lang. Saturday kita subong. Hindi next Saturday ha, hindi Sabado di Gloria. Kay off-air kita temporarily. Balik kita after na sang Sabado di Gloria nga Saturday. Congratulations sa imo, Inday Bengbeng sa 4th District. Oh, taga 4th District yapon ha. Inday Bengbeng sa 4th District, ikaw ang aton nga winner kadto ka diri sa April na ina ha. Ako nga pag-interview sa imo. First Saturday sang April. Again, ang aton nga winner, Inday Bengbeng, sang 4th District. Magasunod na mga kabombo, inyo nga mga look forward gid nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang, Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Magabawan nung balikay kita on Monday. Madamo yung salamat sa inyo tanan sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy your weekend. Good afternoon and God bless.